ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុង បាទសគុណរណៈសុខាធំសុខហ៊ុនខុតនិងប្រិយមិត្តជាច្រើនរូបដតៃទៀតដែលបានចូលរួមទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នៃទស្សនៈផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតរបស់ខ្ញុំប្រិយមិត្តឆែរវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដតៃទៀតលក្ខណៈប័ណ្ណនូសុផាណាវីដេអូសូនតារាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីណា ការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះសែនយុទ្ធរីនិងជោគមៅស្ដាប់សូនតារាការប្រញ្ញាស្ដាប់ខឹមវាសនាកើតខួរក្បាលនេះស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរោគចិត្តសំទោសប្រិយមិត្តអ្នកមកលំអងទៅជាក់ជាងនៅបរាំង បាទកោះសៃតនហាភិបកោះគ្នាពេលថ្ងៃនិងពេលយប់បាទពេលថ្ងៃសៃតនហាភិប 2 បើចង់ជោគជ័យត្រូវដើរជន់មីនពួកយើងត្រូវដើរជន់មីនឬក៏យ៉ាងណាដើម្បីទទួលបានភាពជោគជ័យទី 1 បាទចន្ទថាបាត់ដំបងនិងរឹតអានឥឡូវនេះគឺយើងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទសំខាន់តែម្ដងខ្ញុំជឿថាថ្ងៃនេះប្រិយមិត្តយើងមួយចំនួនបាទស៊ីណាតុយឬក៏សិនណាវ៉ាត់គឺគាត់អាចបានដឹងដោយសាររៀងរាល់ពេលគឺថ្ងៃសុខខ្ញុំមិនមានការផ្សាយផ្ទាល់ទេតែថ្ងៃនេះមានការផ្សាយផ្ទាល់ហើយប្រិយមិត្តច្បាស់ជាស៊ូថាលោកគ្រូហេតុអីបានជាមានការផ្សាយផ្ទាល់នៅថ្ងៃសុខបាទ រដងគឺទៅរៀននៅប្រទេសអឺរ៉ុបនេះគឺគេវិសមកាលគេវាកងនៅអែលឬក៏គ្រីស្មាស់ចាប់តាំងពីថ្ងៃទី 23 មករហូតបាទហើយថ្ងៃទី 3 បានចូលរៀនវិញបើសិនជាគ្មានវិសមកាលដែលភាសាបារាំងគេថាវាកងទេគឺខ្ញុំមិនអាចមកដល់ប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ទេហើយខ្ញុំមិនអាចទៅដល់ប្រទេសផ្សេងៗបានទេគឺនៅរៀនជាប់រៀនភាសាបារាំងអញ្ចឹងប្រិយមិត្ត ការប្រជុំមតិទៀតសារៈអំចាន់កង់3 និងមុំព្រិនឥឡូវយើងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទទី1តែម្ដងបើចង់ជោគជ័យតើយើងត្រូវដើរជាន់មីនអានេះគឺជាប្រធានបទមួយដាក់ដើម្បីគ្រាន់តែជាការទាញចំណាប់អារម្មណ៍ ប្រិយមិត្តទេថ្មីៗនេះខ្ញុំបានឃើញការចែកផ្សាយនៅក្នុង Facebook មួយចំនួនបាទដែលបង្ហាញនៅរូបភាពដើរជាន់កែវឬក៏ដើរជាន់ភ្លើងបើថាដូចដើរជាន់ភ្លើងដូចជា
ព្រឹត្តិការផ្សេងប៉ុន្តែព្រឹត្តិការចឹងរ៉ាមេតដែលកំពុងតែរបៃល្បាញនៅពេលនេះគឺការដើរជាន់អំបែងកែវនិងអំបែងដបដើម្បីទទួលបានភាពជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតជាបឋមខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំមិនធ្វើការវិនិច្ឆ័យថាការធ្វើដូច្នោះជាកំហុសឬក៏មិនមែនកំហុសទេប៉ុន្តែខ្ញុំព្យាយាមពន្យល់ នៅអ្វីដែលខ្ញុំបានដឹងហើយខ្ញុំព្យាយាមស្វែងរកពន្យល់នៅសច្ចធម៌ការពិតនៅក្នុងសង្គមមនុស្សជាតិនៅលើផែនដីហើយដូចដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់ម្ដងហើយម្ដងទៀតចឹងខ្ញុំមិនបដិសេធចំពោះយុទ្ធសាស្ត្រនានាបាទកូនៀកនិងឌឿនបាទសីហានាតាវាអាចជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គេដើរលើភ្លើងលោតលើភ្នំបាទលូនក្រោមក្រែដើរជាន់កែវដេកពមៀលលើកបិត អានឹងវាអាចជាយុទ្ធសាស្ត្រផ្សេងៗដែលយើងមិនអាចកំណត់ឬក៏វិនិច្ឆ័យថាវាជាអំពើឆ្កួតឬក៏វាគឺជាអំពើដ៏ល្ងង់ខ្លៅហួសហេតុទៅយ៉ាងណានោះទេប៉ុន្តែខ្ញុំព្យាយាមលើកនៅចំណុចនេះដោយភ្ជាប់ទៅនឹងស្ថានភាពនយោបាយហើយមុននឹងឈានចូលទៅដល់ស្ថានភាពនយោបាយថាតើយើងជោគជ័យត្រូវដល់ជាន់មីនេះគឺខ្ញុំនឹងលើកយកស្ថានភាពអហិង្សានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែប្រិយមិត្តមានមនុស្សជាច្រើនបានសួរខ
Nà, hãy cùng thuộc miền nè, đại su được nông Facebook này. Cứ trao mệnh tên. Cứ bán su sầm nụ. Thà đôi mặt đất là hai thà chụp chảy. Cảm xúc nhóm. Hai nhóm có su cột vệnh. Rừng nít đôi chỉ nhóm thuộc cho chết mà đó ngay. Có thà lực cứu tì xây nâng ở sổ phà nất. Cái thà đôi mặt đất là hai thà chụp chảy. Nhóm có su cột vệnh. Số thà chỗ. Nè anh ta bay khai tôi chỉ chụp chế nó phải theo giảm mách. Đại quật bọ xài trả nà bà đã bay chụp chế của tôi miên lôi tôi chưa mà ha sợ thay tôi chưa anh chèn chết tôi. Hai cái lượng dọc tôi sẽ đây bảo vọt chụp chế same đôi chỉ Steve Jobs, lượng Bill Gates, đôi chỉ lượng Kassenberg và thiên Facebook nâng. Bà nè chụp chơi sầm khăn đôi chi chân ba đôi chi nè ha giờ thấy chân đấy một đôi tàu á một đôi chỉnh chọn không phải chỉ một quạt chỉ một giấy kia đấy miền kỷ lược nơi chấm nói năng trả nè coi một tiết có phải chỉ mất tiền còn sa nhông cái đấy tiền nè để score cái này cái đấy cái nếu tài su sầm nô đi ở đại đại thay vì còn cái máy năng moni cầm lấy nhóm trong số bảy mươi mốt vậy muốn nâng nhóm chao ý nào vậy để nhóm chao ý được gặp con ở vậy tới đại học thật chụp chạy mà nói ở số phản lực rư cô bùn dương bà ở vậy tới đại học thật chụp chạy nè nâng nóng đi mình bị nai ai chao ý bàn mà nói số chi dốn nè rong trăm chấm lao ý nó câu niệm ở vậy tới đại học thật chụp chạy bà má kim hóng thon à vậy tới đây hai thằng chụp chế bà, nọ nhóm trong ban chụp lòi pre cho mình tập bi nè, khi niên chim á, check ma tới vậy, nết, à vậy tới đây hai thằng chụp chế mà, check ma, chụp lòi giống nua, à lấy du pe khát pe bự liền, tao cá tao bự nẹt chụp lòi lực rưu đã ra bộ thăm trời dạng mạch ớ nhưng mà toàn bỏ xa ra thế là chất cho là xa hắn chăm châu ta đó ở lấy dương châu ta đó về phía xa vinh Bilinia chất phẹt cái đây mà ở toàn khơi nhạc nâng ở toàn khơi bây giờ mất dương châu y tế bà xong xài đập rịch công khách xâm rạch bà đam xâm náng ra hai thật chục cháy cứ xâm rạch bán nở vấy đại bóng nón luôn kết tốt chìm mùn bà ở bà to tiết bà nu dập hàn ná bà nụ sập hàn nát lau sập nụ chăm bà cái xuôi đấy mấy cái tên na nó huấn ý bà bóng mala sus bà gột mai nhìn gột hạt là ngài chụp cháy nè câu niệm bà có thật chụp cháy cứ bằng phần mặt ra một bom rồi chất bằng buồn anh đang cứ trai quay và bọn phần anh cứ chụp cháy đấy bà phần mặt ra bom rồi chất sập bằng buồn nâng có chụp cháy đấy và ta miên bằng nụ khá slap nếu không có một bộ phần phần
นักล่าในขนมระบบปอลปอลอัดสลับไปหมดสลับกลายชนะปอบริจัดสมบูรณ์ในซาเตอร์กอปรามนักล่าในจุดนั้นปอลปอลนั้นคอมตอสูในอัดทั้งหมดอัดซีมีนซีคลายขมายกับหอมอัดตอนสลับไปตอนแต่มาสลับสลับไปจุดนั้นจัดสมบูรณ์นะชนะจัดสมบูรณ์หายกิบจูนตะกอปรามนั้นรอบไซเน็ตว่ะจังเวียอันนั้นคือวิจิกตาจุกใจมุ้ยวิปราชัยมุ้ยได้บาปุอัตรมเติมหมกมือกูซ้ำบาตะอะไรพัทลิกสำหรับบ่มน้องบาสายสคาลีสำหรับบ่มน้องน้ำมันปราเจตรายได้ขยมอัดชีจิมปัญจุลิจรันติบาเนี่ยขยมฉลอยปรับกอดท่าเช่จิตตูเตอร์เนี่ยน่าเดี๋ยวสู้ขยมมั้งขยมฉลอยปรับท่าขยมอัดดังเต้เฮ้ยกอดก็สู้ขยมแต่ถ้าเฮ็ดไอ้ลึกรู้ขยมท่าพิสูจน์ท่าดุลได้ยาลายท่าจุกใจโซนราชลอยท่าอดดังเต้พิปรุขยมมันได้จุกใจพ้องแมรี่โซฟยูโซฟยมันได้จุกใจไอพ้องพวกขยมบัสนจีในไอ้กำนัดท่ากาจุกใจนั่งไปถือแต่เปียเอาทมหายตัวในใจไปเพียบจุกใจวัวเวนโดยล้านวัวเวนโดยเตี้ยวิลาวัวเวนโดยซ้ำไปเรียวัวเวนโดยเนื้อตบสมบัติรอบเลียนดอลล่าอันนั้นขยมมีได้จุกใจนะขยมได้จุกใจที่บ้านยังได้ซ้ออันนั้นขยมมาได้เนียนตีขยมมาได้จุกใจโดยเช่นนี้ขยมวิอัดดังตีประเทศขยมดังในยุคเหมือนนี้นะหายได้บ้างในขยมปราบปีหนึ่งปีพรุ่งมีมนุษย์จะเจริญสกอลในยุคเหมือนนี้มนุษย์จะเจริญดังตรึกใดประเทศมันแม่นมีในท่ามนุษย์ถึงอนุจุกใจที่มนุษย์ถึงอนั้นกร้อนแต่ยุลอัมปีนิยมมันในในการจกใจได้ปะน้องให้มนุษย์เชื่อชันมันได้จกใจในขนมชีวิตตีปัตย์ได้สากอดอันสะเพลจกใจวิญญาณไอ้กอดนั่งจำตรึกสดายกอดกอบาสลาจกใจดำใบสูตรตรึกสดายนั่งอ้อยเนี่ยตัดตีบานจุลให้กอดกอบไอ้บังเกิดพลัดพโดชีวิตมนุษย์บานได้ให้ครูนกอดกอบานลุยทำนั่งได้ปัตย์มันเป็นพระดำจริงพิพิบจกใจหรือบอกกอดเทพระดำจริงพิการอ่านสเพลชราอันเตอร์กอดจุลปีกับนัดนั่งกอดตะบานตรึกสดายนั่งบังเรียนท่าจังขยมฉลาดปะปั้นนั่งดมท่าขยมอัดดังพร้อมโปรจกใจนะบอกขยมได้จกใจพร้อมปัตย์ขยมดังในยุคมันไหนปีนู้กอดประโยชน์มันจิตใจในขยมใจแต่สันตดีแบบนึงก็ท่านจังในยุคมันไหนจกใจทำไม่ลึกรู้ขยมปรับท้ากู้จิกาสำรัดเนื้อโกลด์ดาวนังโกลบ่มนองปริจมัดในใจท่าสำรัดเนื้อโกลบ่มนองอันนั้นคือเตาเก้าสับเพริ่ยว่าปัตย์บนในจุกใจระบบมนุษย์กู้กาสำรัดเนื้อโกลด์ดาวนังโกลบ่มนองตาโกลด์ดาวนังโกลบ่มนองครบในอย่างไรมาได้โกลด์ดาวกู้จีจมัดในยืนแต่โกลบ่มนองกู้จีเอาไว้ในยืนจังบางโดยจิตยืนโกลบ่มนองระบบยืนจังลมหายกายมันเนี่ยฉันโกลด์ดาวระบบยืนกู้กระปงเสาจังมากันนายคือสู้ท่าเตยกับปงเศร้าเตยฟื้นไอ้เตยฟื้นไอ้นั่งง่ายจะโกลบ่มนองมาดูยืนเตยอเมริกเตยฟื้นไอ้นั่งจะโกลบ่มนองเพราะแต่โกด้าก็คือเนื้ออเมริกโกด้าก็คือบางยืนในใจเตยก็จะตีตั้งจมนต์ในยืนดื้อเตยโชว์ดังใบสำหรับบ้านโกลบ่มนองแต่ปะก้อนนั่งดีนั่นเองให้มีสมนุ่มมุ้ยสำคัญในขนมจีบระบำมนุษย์สมนุ่มมุ้ยสำคัญในขนมจีบระบำมนุษย์คือท่าตาโกลบ่มน้องจงกร้อยบ่มพดระหว่างมนุษย์เกือไว้นะอาจียงวนฉละเฉอจมลอยมันได้นูสุพรรณนาดำไม่ก็ไม่ขาดเปลือกโกลบ่มน้องจงกร้อยนึกขนมชีวิตระหว่างมนุษย์กือสุเพะเมียงกลตะปั้นน้องฉันยืนเถอะจะบ้าจะด่าสมโนซาเต้แมนเต้ลูกโกลบ่มน้องระหว่างมนุษย์กูเนี่ยดอลลาร์กูคลายชีมหาสัตย์ท่าโดยสาตะกี้กระทะพิบชีมหาสัตย์ทั่วไอ้กิมินส์แผ่มาคุณนักล่าที่จองบ้านวิมินโดยสาตะกี้กระทะอาวิมินนั่งชีประพบในสุเพ่มาคุณทั่วไอ้กิสบายใจคล้ายที่จองแผ่เนื้อละกาดำไล่ใบเลียนดอลลาร์โดยสาตะกี้กระทะอันเนื้อละกานั่งวิกูชีใส่กระไดสบายใจรีรีเดี๋ยวบอกกี้มนุษย์ยืมตัวจิตปลาเครื่องยืนโดยซาแต่โยตาเครื่องยืนนั่งวิสบายวิจิสกันได้สักนู่นขนมชีวิตระหว่างมนุษย์นี่คัดคำปรังไพรเนี่ยโรคเอาไว้กดด้อยกู้ดับใบสำหรับนู่นสกันได้ปรัชนาจงคราวระหว่างมนุษย์กู้สกันได้สักสุเพียรมังกรมันตายวิปตุยตัววิญวิปตุยตัววิญจิตตัวมนุษย์เพียรตั้งบ่มพอดได้สกอลนรกจิตสุเพียรมังกรปัดประกอบให้มนุษย์จิตตัว
Chrân tại mơ sầm bộ nẹ đọc tí Tha chia sổ phẹt mừng cố nâng chụp cháy Hai bảo mát mơ nghe Nếu chỉ vứt rồi bỏ khá luôn anh Bà bông bà ôn Bảo mát mơ nghe nếu chỉ vứt Nâng tập chất rồi bỏ khá luôn anh Sma nâng bảo mát Bảo mát sẽ chạc thỏa Nên nơi khăn ông Nơi khăn ông sạch sá ná Đại kỳ miên chùm nưa lưu bệnh kê ta mà nụ sạch ต้องออกคือประชาชนบอกเกิดจังยืงประมาทเลือดตกจัดประชาชนมาจ่ายได้บอกเกิดยืงเมาแน่ให้มาทายจัดมนุษย์ยืงมันเป็นต้องออกตีพิจารณ์ใจสำลังมือเนี่ยตีให้ดูดตัวหนังกาชูจับยกเนี่ยตีหมกปรีบหนังครูนไอให้บังก้อนหนังกาชูจับปนตายจูนเก่า มนุษย์ยืมมันดังท้ามนุษย์ได้ยืมกลุ่มปงแต่เมื่อเต้าคืนสัมบ่าวนั่งคือจีมนุษย์ได้เมียนติบัดงุนเชียงยืมก่อนนักเกี่ยวกับมาปราบยืมอืมอติฮอดไงบนในกระดิสระลานยืมจังเตยปรกมันนั่งดูขยมไปจังเตยบ่าไอ้นั่งนิรินดีได้เกี่ยวกับกูเตยกิตเตเชียเฟซบุ๊กคืนเกี่ยคืนเกเน่คนปากกาแบบใบทมบ่ปากกาแบบใบทมไม่กี่ทอดต่างหอดตึกเชียเท่าเฮ้ยเจ้าขยมไม่ก็อัดโดยเก การมาบ่ายทอมไม่กี่ทอดต่างหอดตึกเชียเท่าเฮ้ยเจ้าขยมไม่ก็อัดโดยเกอันนั้นคือหาทำเมื่อรุมลงเนื้อสิกระไดซอกมันอาจบังเกิดเนื้อสิกระไดซอกสุเพะมังกรเพราะสิกระไดซอกนั่งสุเพะมังกรมันอาจบังเกิดเจนปีปากาบานเองมันอาจบังเกิดเจนปีเนื้อตะไบบานเองคือขลุ่นยืมจีเนื้อสำรับจุกวิสนาเนื้อขนมเจ็ดระบายยืมนั่งเองมันเนี่ยฮะโดนตะไงโนเอลจินเตอร์เนื้อคลาชูจับนั่งกระโดด อยากลาชูจับนั่งกระโดดเจ๊แต่มือเต้าเต้าซาเต้ากระลิกกระลิกเคยกินแต่หน้าก็มีนกระโดดหน้ามีกระโดดไปเก้าเต้าจิกกาชูจับกลุ่นไอ้นั่นนี่หายก็จับดาวีดำไรท่านหายได้บ้างที่มันโดยเกี่ยวบ้องปอนมีนเพียแต่ไหนได้มันนู่อัดกระโดดนั่งจองก็ให้ลดตึกสำหรับกลุ่นนะอันนั้นบ่ยยืมมือเต้าเพลย์มาจุ่มมือเต้าเพลย์มาจุ่มมันนู่ได้แต่ตัวกระโดดเอาไปซองซาคลานึง พิจารณาคลาคือเนี่ยจองกรเนี่ยเรียบทนายคือประเภทหนึ่งเถอะให้ขยงกรแต่จองปราบเปรียบมัดฐานเจเดี๋ยวแม่กระโดนนึกว่าคราวตีก่อนแต่จองปราบท้าเปรียคลาเมนูยืงสำลังมือสำโบเนี่ยดัดตีให้ปราบปราอาสำโบเนี่ยดัดตีนั้นมกชูจับครูนไอเดี๋ยวเปรียบเทียบตัวครูนมันสมาร์กีได้เหมือนดังท้าจูนการเมนูได้ยืงมือเต้าเคยอ่อนชานั้นวิปปะบะเชียงยืงมาปวนดองบองปอน บ่าวสั้นจีบองปอนฝึกลุ่นกลมเอาจีเนี่ยเมียนปัญหายืงกลมในใจปัญหาปรับหน้าต่างอ้อให้บังหายในรูปพิบสบายให้บองปอนสักดาวโจลสังกุมดาวตะรบอ่านปุ่มมากนักน้องเฟซบุ๊กก็ได้รบอ่านปุ่มมากไอ้บ้านเจริญดาวจุ่มวยเกี่ยเจริญให้ยืงมันปัญหายืงต่างอ้อเปิลได้ยืงโจลตัวขนมสังกุมไหมเนี่ยยืงเมียนปัญหาเจริญนะยืงช่องในใจปรับเกี่ยแต่ยืงมันปัญหา บองโอนกรอนแต่สดับกินในใจเรื่องครูซาเคปรับยืงเรื่องวิบัติเกปรับยืงเปิดตะจุ่มเนี่ยกรอเต้าเรื่องอ่อนเมียนลอยหกกับติวจุ่มเนี่ยเมียนเต้าเรื่องจุ่มงือเต้าเรื่องบองโอนเรื่องอ่ะเจ้าเต้จังบานจะเมียนไปจะมัดจะจานก้อนเมียนแค่ชื่อจับเนี่ยก้อนโจจัดในใจเรื่องครูนัยอยากแค่ชื่อจับเต้าปรับเนี่ยเต้เต้าปรับในใจเต้าก้อนบานทูได้ก้อนโจจัดบุกอุดเรื่องชื่อจับนึง ตัวปรับเนี่ยดนตรีพอตายบ่บองโอนมันจือขยมว่าบองโอนเฟื่องกมวดกมกรอบอ่านมันเพะดาวรอบอ่านมันเพะบานกรุบจุ่งเนี่ยคางกรรมกรอบคางตาราจมเรียงกรอบอ่านคางเนี่ยจมดุ้นกรอบอ่านเนี่ยกรอบอ่านเบียนกรอบอ่านฐานนะแต่บองโอนรอบอ่านคณีสนัดบานตะมักไฮแต่ดาวจมวยเก่งยิงกมวดเรื่องวิบัติจึงบองโอนสัตว์ตะเกียงใจเรื่องวิบัติยิงเกี่ยนุปรับตะยิงตีเดี๋ยวอัดจือขยมสามมือบ่มันสู้อายุดอกสไลเลยเอาอย่ายิงไงเนี่ยเนี่ยอัดกู้ บ่มันสู้อายุดอกสไลเลยเอาอย่ายิงไงเนี่ยเนี่ยอัดกู้เอาอย่ายิงเนี่ยอัดกู้จุกันเนี่ยเมียนลุยนึกมาส่งตีปรึกษายิงตัวตีดพอถ้าเราเกิดแต่ไม่ยิงดอกเสียเองเช่นเช่นเอาอย่ายิงเนี่ยอัดเมียนลุยที่ช่วยดอกเสียก็เมียนได้ฉันบองโอนสะดาวสะดับเกี่ยมือตื้อมนุษย์ตื้อแต่เก่าสับปะบุญพิโรยนะคือจูบในใจที่ปัญหาหนึ่งมั้งดิบัตมีนฉันพิบจุกใจ ระบบมนุษย์คือโกดังนั่งโกลบมนองการสำหรับโกดังโกลบมนองหายโกลบมนองจงเกล้าอยู่ระบบมนุษย์คือสุเพะเหม็นโกลแต่ปนักอันเป็นไอเตะจะชกการจุกใจระบบมนุษย์นั่ง
cô đau nó cứ ở vậy cô đau nó cô đầm đỏ cái na cứ như vậy cô đau nó cô đầm đỏ cứ kê sầm đau từ lứa ca sầm rút nó tiếp cái sau pi cầm nợ đây nhạc khác cái hai thằng squal luôn anh tiếp cái sau pi cầm nợ xây đất tiếp cái sau pi cầm nợ dương mình nè nom khi tôi riêng bị phep chụp chơi riêng là pi mà hà giờ thầy thì luôn anh tôi chỉ một cái bắt đau thà mấy cô mình tôi riêng bắt đau nhạc khác bác anh nói về mình thay y tế vì vì chỉ riêng môi trầm trầu hỏi châu thu sự khác là môi chụp chế tôi riêng là bị Bill Gates tôi riêng là bị Jack Ma tôi riêng là bị này thua rồi Ed Chai tôi riêng là bị cất mình mà nè mà thay khâu này được cho chất cù cầm nu thả nè chẳng phép chụp chế được bao nhiêu cứ cù cầm nu nè nè class cho chất riêng thả chẳng phép chụp chế được bao nhiêu cứ riêng nè ảnh nè class cho chất bắt đầu thả chẳng phép chụp chế được bao nhiêu cứ bắt đầu nè ảnh mình nuôi dưỡng bằng cả nát phương cách cá để dưỡng bên chất nâng sạp bài chất anh nâng ngói đây là cái hào thái chi sụp hẹn một cơ đôi chi sụp hi sát ổng lê mối kỳ thá và sân bảo nẹt nát bệnh thần đi phương ca đây là nẹt bên chất việc đô chi khăn nông mùi chi vật rồi bảo nẹt ở bàn thơ ca ấy tỏa sao hẹt ấy với giả bái ca nghi dân vô là ca nghi nâng cư chi rồi bọc để dưỡng bên chất á dưỡng đôi mẹ là rong thái ôm mình xong phía đấy bảo thái bảo sân chỉ dưỡng phương ca đây là dưỡng ọt châu chất dương phơi ca đã bay từ lui mà bốc cái cứ sầm biết ca nghe nó khăng mệt tên chúng thọp chay từ nâng sầm nuối hay chúng thọp lướt một tì hó luôn ai người ta phết chốc cháy chỉ vất là bao mà nuối nâng biết xem xem cái này ba đôi chỉ nhóm nửa nông chốc cháy nửa nông chỉ vất là bao nhóm mùi chỉ vất đi mùi chỉ vất là bao nhóm đi cứ nhóm đặt nhà chặt châu rùm ផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការបើការចូលរួមរបស់ខ្ញុំក្នុងមួយជីវិតនេះទោះនៅក្នុងវិធីណាក៏ដោយដោយអហិង្សាដោយការតស៊ូមតិអាចផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការនាំយកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីភាពការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអានឹងជាជោគជ័យរបស់ខ្ញុំគឺអត់មានវោហអីគឺវោហដោយចំណុចហ្នឹងបើសិនជាខ្ញុំមិនអាចសម្រេចនៅផែនការជោគជ័យរបស់ខ្ញុំ nếu không chỉ vật để nhóm rùa nâu dàng hậu nà có nhóm bàn hốt đào hốt đòn tâu ai mà nụ chùm đoàn cầu được xem dụt thì rì đôi chì sáu khoan này nâng cốt căn à cầm nứt nâng tức đó mà nụ chùm đoàn cầu tiền bọn ôn mơ nè rồi bọc cô mình đi chụp cháy cô mình đi chụp cháy mê từ sau đây cô mình đi đó thông bầm hốt để bằng tất ở miếng cho là nà cô mình đi xong cô mình dùng nâng cứ ca là mạc miền mạc lê nín ป้าเมียนกาลมะนั่งโลกเลนินปัตตากาลมะนั่งเลนินนะมันได้บานสำหรับจบใจในครั้งชีวิตหรือเปล่าก่อนที่ก่อนสลับให้บานเจอรบกุมันที่มีโรมาโดนปัจจุบันโดยจีลัทธิประชาธิปไตยนั่งวิกาลเดอร์เกรกโบราณสมัยบันเนปีนั่งเมียนอยู่หอยปัตตากลายมาเตี้ยเมียนตุสนาปีรุกคือโลกโตมาฮอบส์นั่งโลกมงเตสเชอร์นั่งโลกจอห์นล็อกก่อนบานปุ่งริกตุสเดย์นิติรอดใบประชาธิปไตยปัตตาในครั้งชีวิตหรือเปล่าก่อนนั่นน่ะก่อนมันได้สกอลดังท่าปัจจุบันนั่ง กฎมันได้สกอลดังทางปัจจุบันนึงกิจกรรมทฤษฎีกฎมันอนุวัติพ่อโดยจิลุกซองสะโรโซอิปเซนเซนทฤษฎีสังคมทฤษฎีนิติรัฐทฤษฎีรัชนาสัมพันธ์สังคมระบบกฎนั้นอันนั้นกฎมันบานดังพ่ออันจังขยมบ่จมพัวขยมขยมประกาศเพียบจบใจระบบขยมคือการพลัดดูระบบประดิษฐ์การอันนั้นคือจะเพียบจบใจนะอัดบัดดาชวนแก้วดีอันนั้นจมน้อยมวยเดได้ยึดตีนโจแต่ขนมเนี่ยเพียบจบใจระบบมนุษย์จมน้อยติดปี แต่ประเทศนบันยังยืนเวรเหมือนตัดพวกประเทศนบันเรื่องแบบนี้ใช่ไหมนั่งยืนมาดองเฮ้ยยังยืนตกวิเคราะห์ที่เจ้าไงเนี่ยยังยืนแหลกกันนะเมเรียนนะช่างง่ายปีนโยบายเหมือนตัดตาการดาวชวนแก้วอัมบายแก้วหนึ่งการดาวชวนเพลิง คือชีวิตที่ในการตั้งชัดในการปฏิญญาชัดได้หรือตีอันนั้นบางคนอาจจะเล่าอีท่าปัดหรือมันปัดกำหนดระบอบมนุษย์ยืมมีนปีประจิมันจิปิซาอังเลจิปิซาอังเลก็ท่าถ้ากำหนดได้สควอลเดอร์สัจจะทัวสควอลกาปัดกำหนด ได้สกอลเนื้อกาปัดคือจีกำหนดได้สกอลเนื้อกาวิวอตเตอร์ในฉบับทอมจิตชีวิตได้สกอลเนื้อกาวิวอตเตอร์ในฉบับทอมจิตนั้น
គឺគេហៅថាសច្ចធម៌ច្បាប់ធម្មជាតិវារាប់ទាំងពីកៅភ្នែកតាំងពីចិត្តរបស់យើងទៅគឺជាធម្មជាតិតាំងពីចិត្តទាំងពីដួងវិញ្ញាណទាំងពីព្រលឹងទាំងពីកម្មទាំងពីផលទាំងពីអំពើយើងយើងត្រូវយល់អំពីច្បាប់ធម្មជាតិអ្នកដែលស្គាល់អំពីហេតុនិងផលនៃច្បាប់ធម្មជាតិគឺអ្នកដែលស្គាល់នូវសច្ចធម៌អានឹងគឺគេហៅថាកំណត់យល់ត្រូវ បើនៅក្នុងសាសនាក្នុងពុទ្ធសាសនាគេមានរូបមន្តគេផ្សេងទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយបែបសាមញ្ញកំណត់មួយទៀតណាជាភាសាអង់គ្លេសគេហៅ illusion ណាគឺកំណត់យល់ខុស illusion ហ្នឹងមានន័យថាការបំភាន់ដែលយើងមើលឃើញប្រច័ណ្ឌនៅក្នុងទឹកថាជាប្រច័ណ្ឌមើលឃើញត្រីក្រឹមត្រីក្រឹមក្នុងកែវ ថាជាត្រីធំតាមពិតត្រីក្រឹមខ្លះតូចប្រពន្ធកោដៃប៉ុន្តែដល់ពេលណាដែលយើងដាក់ចូលក្នុងកែវតាំងនៅលើតុទៅយើងឃើញត្រីក្រឹមប្រពន្ធបាតដៃអាត្រីក្រឹមប្រពន្ធបាតដៃហ្នឹងយើងមើលក៏ឃើញពិតយើងយកកាមេរ៉ាថតទៅក៏ឃើញប្រពន្ធបាតដៃថាយើងយ៉ាងម៉េចក៏ប្រពន្ធបាតដៃប៉ុន្តែអានឹងវាជា illusion វាជាការបំភាន់ទេអញ្ចឹងកំណត់ដែលបំភាន់ហ្នឹង វាមានច្រើនមែនតើដែលផ្ទុយអំពីសច្ចភាពអញ្ចឹងតើការដើរជាន់កែវឬក៏ដើរជាន់ភ្លើងវាជាកំណត់សច្ចភាពឬក៏កំណត់បំភាន់ជាទស្សនៈរបស់ខ្ញុំវាជាទស្សនៈបំភាន់វាមិនមែនជាកំណត់សច្ចភាពទេហេតុអី ពីព្រោះការដោះខាត់ចិត្តវាអត់អីវាអត់មានអីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបាតជើងជាមួយនឹងបាតដៃទេនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាគឺគេអប់រំផ្លូវចិត្តមនុស្សដែលអាចការដែលមនុស្សអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតបានគឺផ្លូវចិត្តរបស់មនុស្សយើងតាមរយៈការស្ដាប់និងការអានតាមរយៈការស្ដាប់និងការអានមានន័យថាការស្ដាប់ការអានការឆ្លងកាត់បទពិសោធន៍នៃជីវិត អានឹងគឺអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់មនុស្សយើងបានការឈឺចាប់ដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់មនុស្សយើងបានគឺការឈឺចាប់ផ្លូវចិត្តដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់មនុស្សយើងបានគឺការឈឺចាប់ដែលនាំដែលកើតចេញអំពីការប្រមាថមើលងាយជាផ្នែកមួយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សស្ទុះប៉ុន្តែការឈឺចាប់ផ្លូវចិត្តដោយសារតែទណ្ឌកម្ម ដោយសារតែទណ្ឌកម្មគឺធ្វើមនុស្សផ្សាយផ្សាតឆ្កួតទេដូចជាការឈឺចិត្តនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមហ្នឹងអានឹងគឺមនុស្សឈួតតាណោះមិនមនុស្សដូចជាការឈឺចិត្តឬក៏ដោយសារតែគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដូចខែមរៈសេរីមុនហ្នឹងគាត់ធ្លាប់បាក់ស្បាតហូតគាត់នឹងឃើញឡាននឹងចង់ខ្លាចបាទដូចជាការឈឺចិត្តឬក៏ទទួលរងធ្លាប់ពោះចឹកអីហ្នឹងឃើញពោះចឹកដូចជាជីវិតខ្ញុំមានចំណុចខ្សោយខ្ញុំមានចំណុចខ្សោយបងខ្
nên nhóm đại tập mơ tì nhóm công tàu nè nghe nhóm mặt hiền mơ tì nếu cái nóng Facebook ở đây miền bờ đờ miền Nam làm cân mà nước cân ấy nên còn đại khơi nhóm non trước nhóm run nhiều tàu phật lại lượn anh nói chấm nước soi bao mà đâu dưỡng cứ thơm miền và ta bơi chấm nước xem xét khai khai và dưỡng hiền dưỡng khơi người ta mà nuôi dưỡng bơi sang lấy mới hai phobia phobia nó cứ chỉ chấm nước soi để khai khai cho bao mà đâu dùng nuôi dưỡng miền chấm nước khai đi lên khuôn này khai khai tật này khai khai khổ làm từ ti khổ thì này khai tôi chỉ không được nào cả đời và này khai khai tầng cầu nè ắt khai khai tất khai tầng cầu tất cầu miền đông na chứ vừa anh nói chuyện phobia anh nói chia chia rầm bị thoa bị chia là bao mà nuôi mình nè chân à lời dân xu mờ bớt sân chỉ bom phun đào chuan cầu đào bom phun đào chuan cầu bom phun miền chất bùng một men tìm muối khai kỳ thả khai kỳ thả ọt đào tất khai kỳ thả ảnh ẩn đi pi dân đào tới chất dân sờ la chất dân bùng một men và tay dựa đăng tha ta từ phơi giang đôi mà đây phẳng nè ở tiệc dân ọt đăng tha trong phần lật lan cù đồng đong rồi bảo dân trong khai tôi chỉ trong khai tôi chỉ nè phần lật rụt dân bây giờ ọt đăng tha phần lật mạch phong dân trong khai chỉ nè miền và tay dựa đăng tha khắp buôn dân phơi đường đây mà khai tôi chỉ nè miền phẳng nè và ọt miền đăng phẳng nè chấm còn đã chuan đấy chuan ban mà sả lạc chất ban mà thu chất ban mà phơi ở dương sâu từ đây nên do từ đây từ hàng cà phê từ giấy prap kê to to tiệt thật rứa của dương riêng sâu chết đăng tới dương từ chụp kê tới giấy bài cầm mạp từ giấy bài từ đây chụp chơi từ nè anh nên cứ vì ở miền ban poly tì
chăng prejudice bá để chế ông pi sạch chạ vinh nếu lơ phải đây nè nẹt prai để rock khơi phốp na cả đói rock khơi chia xa cả đói cứ xuất tay chi mà nụ đại chất trong cùng nứt sầm ruột từ lơ ca sạc xa sảo chiều mình men đau à rắm từ lơ upa sạc bay priệp thiệp thì nếu lớp bị phốp lộc nhớ cứ miên và bay ni tầm niêm tầm lọc sạc xa na môi chùm luôn và nó cứ chùm nưa rồi bảo kê cho các bạn để sai thế nhưng cứ rốt chùm nưa rồi bảo kê đôi chân đầu đi đứng miên nè nè phai bằng cốm ai cô của miên ba miên nè đào sát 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 nè chai ba miên nè sập bẹt cái nè đào sát của miên miên nè bọc khăm áo châu từ khăn ông tật hơi nưng từ lốt châu là tật khăm áo nưng của miên nầm đi à ba miên là nè đào cắt phơi nưng của miên mày nè hả miên là nè đây đây tool tool tục sợ nưng ớt đây cắt mai chỉ vật của miên miên nè tool thằng anh nưng ấy của miên đài để xa tay cầm nứt illusion nó vì miền trung mệnh tên, bắt tay cầm nứt dial sẽ chạm mệnh tên á, cứ chia cầm nứt dial độc hạt một ruồi mà say niên nâng chân về sân à, từ lơ cá đặt nhà chật rồi bao giờ với admin bẹp pon ấy chỉ mui nâng cá đào chuẩn min, admin bẹp pon ấy chỉ mui nâng cá đào chuẩn phương, admin bẹp pon ấy chỉ mui cá đào chuẩn kèo ấy thì anh đúng không? Chẳng bán trên nơi khốn nông sạc khâu vì chế lấy mùi dùm nguồn. Nên để lưu về phục lô cơ nâng. Cứ kê bằng riêng mà nụ tử vinh tê ai đã chạy chân nhầm pi ẩm pơ ạ hẳn xa. Ẩm pi ẩm pơ hẳn xa. Còn mình bây giờ mất mùi dùm nguồn còn bán lưu cầm pi mà sân chỉ một trường. Mà đã lưu phương với sao ấy đấy bà nâng chân trường. Mà tại bà đã lưu kéo. Vì thử của mình đã cao thắng vì chlong tam chim. Vì thử một trường. Ba về chlong ếch. Bà vì chlong thơm, vì chlong chùm ngư mà hà rích, rưng có chlong chùm ngư to bùi. Hơi vì chỉ tuần là căm, bởi xin chỉ một tớ với ai cho châu lập bệt. Và đến với ông miên đọc sài ấy bàn chẳng ọc. Mà nế, với ông miên đọc sài ấy bàn chẳng ọc. Và thay dù thật ta dương ai tớ chùm tuần, tớ nâng bà nhà hà nâng mà nế chi chùm rừng. Bởi xin chỉ dương chú thà, ai chùm rừng bạp nâng. Vì ai thừa dương thật tớ nông phiếp chục chơi bàn. Còn ta bởi chúng buộc nhóm vinh, chúng ta nó viết chữ illusion. Viết chữ tốt sở nạc dô trở lòng. Viết chữ tốt sở nạc dô khóc. Viết chữ tốt sở nạc vùng vên vùng vòn. Viết chữ tốt sở nạc bóng hoàn thế này ta phần nọ. Ai ca bất đời lơ phai đầy dân ni. Nên ấy, chẳng thua dân học cả đói, chẳng thua lan cả đói. Cứ mà nụ kì bắt đầu chất chóng từ lơ bạch nhá xa mà lợi. Smart đấy, xong rồi từ lứa tiếp của soi bị thoa mà chết, xong cung muối cứ cái prà mà nuôi đầm miên tiếp của soi bị thoa mà chết từ tam chục niên, nét đấy bậc cái ấy rót tha bị bá cái chắp cái bằng bằng vật hạt khu các bá, cả sắc xa sao chiêu từ lứa khăng năng, hơi toàn là cam ní cứ vi admin ấy tiếp với ban mà dương chư sa chạy dương ban off off sa to sờ bài thì phải nói, nè, mà dương che cầm nát, chân prejudice mà sân chi prejudice, vô khơi. Thà sạc cầm một phép ná mùi đầy về ách bằng có cực thân nặng mà đó là khu lùn dưỡng. Hay việc kết thả việc kron tại chi ổ tì hó, việc kron tại chi ca priệp thịp mùi. Nhưng chứ thả đôi chương mình bạch thừa ý tế bà. Cứ dương phát đọc ca dục chất tốt đặc. Bởi vì dây ở khlây tớ từ lưu ca sầm rút, lưu chất sầm rút ở rộng rồi bỏ dương. Hay nếu không bộ bút sạc sản á, ca sqol sẽ chạm phép ca thừa ý khu lùn bạch nha chứ lưu vấy cứ dương sầm á thị thả. Mình mình đu ta rong tuần là cám mất chalat đấy mà phụ tuần là cám mất chalat đấy anh ấy đối bằng phụ đa chuẩn cái bằng phụ đặt chalat đi à rắm bằng phụ khai tạm một ta hai pe một chữ rắm khơi nồng chiêm ta bằng phụ trong chalat đó lục để lục Einstein Einstein có thằng imagination is everything nên đây ta cá sờ mao sờ mai nưng cứ thống chiêm ở vây vây được bằng phụ đăng thà ta kí phơi chuẩn ho kí phơi tu được sắp Facebook kí phơi và chạy về chia tụm nước lan bệnh nhân và chạy về chia tụm nước bắt chở bọn cá lăng từ đó phục cai xem được không làm hò nữa anh ấy chỉ cá sờ mai được bao nhiêu ta mến chỉ cá đã chuẩn cai rồi nè âm nát này cá sờ mai vì nom ao mà nuôi dưỡng bằng cá nơi vị thi bằng cá nơi vị thi hái sao chiều nếu bên này đang mà nuôi bằng cá nơi vị thi nâng sao chiều vì nom mà nuôi qua thà nâng vị bất rứa khay vì bất rứa khay nên chẳng chấm lao được bao viết cứ thắt là lừa cá sợi chiều nâng bị sau chẹt sợi chẳng bạn chỉ Einstein có ta
អំណាចដ៏ធំបងប្អូនទៅមើលទស្សនវិជ្ជាគាត់គឺ អារម្មណ៍របស់យើងកំពុងតែធ្វើលំហាត់កណិតវិទ្យាធ្វើមិនអារម្មណ៍យើងអាចផ្ដោតទៅលើលំហាត់បានអត់ផ្ដោតបានទៅទេឬបើយើងថាអីអានឹងជោគជ័យអានឹងសម្រាប់កីឡាដូចជានៅប្រទេសអេស្ប៉ាញនៅប្រទេសអីផ្សេងនេះគេមានអាល្បែងគ្រោះថ្នាក់ដូចជាល្បែងគោជុលប៉ុន្តែហ្នឹងកីឡាជាប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់គេហើយគេធ្វើហ្នឹងគេបានលុយអ្នកទិញសំបុត្រចូលទស្សនាហ្នឹងដូចបាល់ទាត់អញ្ចឹងបាទហើយកីឡាករគេបានលុយវាមានអ្នកស្
ແລະຕອນນັ້ນສັດສີປະຂາຍគេបានລຸຍຕາគេຈំនួនຂອງគេគេປະລອງນະໂຍບຽນລົງພວນໃຫ້ໃຫ້ແນັກປະຊາຊົນແລະໂຈລໂຕສະນານໃນក្នុងອາກຳວິທີກາຍລາຂອງគេນັ້ນສັດຕິ້ງສະບົດໂຈລເມືອແມ່ນໂຈລເມືອຟຣີນະອັນນັ້ນຄືສັດໄຕຊີວິທີສິລະປະເສດຖະກິດໃນການບັງກາດແຕງອ່າອັນຈັ່ງຈຸດນຶກສໍາຄັນຂອງເຈົ້ານະໃນປີນະໄດ້ເຈົ້າລອງຕອນນະກຳກົມຖ້າຫຼາຍດາຈວນກາຍບ້ອງບໍ່ສົມໃບແຕ່
sân chỉ đá chọn cam chụp chế đá chọn min là bao thứ à nó bưng thứ chụp chế thì mà học chẳng dùng dùng mơ tới nửa lưỡi bị phục luôn nè đấy kia rock khơi chắc cả vai kia rock khơi như vậy vậy từng ấp cứ thật nửa lưỡi cá sầm máy cá sầm mát thì khu có bá chặt trong tay và nó hơi rương đại kì phơ rương đá chọn đi chọn nó dương mình ai thay cái khóc bàn đấy còn là thay vì chúng buộc tôi sẽ nào là bọc nhóm chi cầm nứt mũi đại illusion chỉ cầm đất mũi đây chôn trở lầm tại phần nọ hay chôn trở lắm hay trở lấp một chôn trâu bình bản chân dương mơ tiên tiên chậm nói ni nên chất chôn là xa nên càng chặt trả một chôn từ nông xa chuộc chỉ mũi nên sầm lúa bụi đá cái su thả ta cái su tiếng được nông cạp xài toán su tiếng được nông chạm thà lực cứu ta lúc xong bằng xí nâng trở lập từ sọc vinh đai rửa tê đôi có thả ọt nạc lạc hốt đọc nô lạc nì mò mấy chất chú lạc xa nâng xô nì ta nô lạc thả tâu lạc thả ốt bình tâu thế lạc tâu ốc lạc bình tâu thế chả ơn nà hai mình nạ xua khá nhóm chá nè khiêm chá lôi đôi đôi nì kê thả ta lúc xong bằng xí nâng trở lập châu lạc từ khá nông bà tê vinh nâu chá nam kào nì tê chùm lao ý chúng phụ tốt sẽ nạ ra bọc nhóm rồi nhóm mến chỉ xong rằng xí mến chỉ nạ nóng bị xong rằng xí hay xong rằng xí cũng mình prap ở nhóm để dây bị rung rương chất rồi bọc quạt này và đây nhóm dây bẹp tốt sẽ nạ nâng chỉ chút tốt xa nhóm sẽ lời tha công bắt đầu ở rám lớn xong đây nâng sạc căm bập hiệp chỗ bắt đầu lớn lạc tập hòn mến bê lạc xong đây mình cho lâu bình chẳng bị ca xâm ra chật tì. Bởi thế, cái nhóm bánh mình chạy thả, cái nhóm chưa chạy thả, sao mình sẽ nâng trở lập từ vệnh nơi khả nông bởi tế Campuchia. Bởi thế, bảo xâm ràng sĩ trở lập từ vệnh, ta xâm ràng sĩ cứ chia sạch cho lúc, đây là rút chỗ từ khả nông ẩn tẹp priên, rư có quát, chia mà nụ đài chỗ tự đo ẩn tẹt bảo xóm riêng xì kron tài trong trở lập tư bật tê vinh đang bây khá chăn chất krom nẹ đại đư đòn ảnh ơn xóm riêng xì là ngông tê bảo xân chia cốt chỗ tự khăn ông bật tê kron tài trong chua cúc có rút thử ấy bốn tài bà sân chỉ xong rằng xì quạt châu từ khăn ông bà tê hai cả châu rồi bà quạt nâng việc cá chia bà giáo ích mình mến còn là châu từ bà vốn tích tức khăn bùa trầm trầm thật châu lmao cầm giữ khá của phong trăm châu lmao cầm giữ khá phong trăm nhưng bạch tức khăn thì dừng sao bảo cho phụ nâng được nhưng thấm anh khấn á nhưng mà anh châu mến à lâu dừng xua bê để dừng châu từ dừng còn là chia bà à phải lâu chật rồi bỏ kia nó dương tầm lâu chật bụi ở trong tới bây bốn nè
Dương trâu đầm râu chất sông cúng Campuchia mùi tiền mùl. Bà ca chô tư rồi bà xong đánh xí nè. Vì nôm ở miên ca phạp đô. Anh nâng cứ chô tư. Đoạn khó tê. Bà tay bà con tay chô tư hò ôi ta chô cục ta đào nâng. Anh nâng xua thà miên bà giáo chế nâu kháu tư với miên bà giáo chìm. Bà tay bà xân chì ca chô cục rồi bà xong đánh xí. Vì nôm ở đây bà đại ca tư chọc. ระบบในการตรวจสอบซ้ำเรื่องซีคลาดเองนึงโจดาวโจกดาวเติมบัตรมีเนี่ยตะกอมตัวดาวโจเติมโจเติมหุ่นสายระบบในการนึงตรวจสอบเรียบจอมกาบอสโนดกันนะปะสันโรจีเรียบจอมรถทาบิบาลเฮาตลาการกัดตัวเติมซาเรือซ้ำเรื่องซีโมจำกัดตัวซ้ำซีแต่เมียนตัวหรือเมียนตัวเนี่ยตลาการทำไมนึกขนมระบบกรุบกรองระบบกันนะปะสันโรจีนึงกัดตัวเติมถ้าซ้ำซีจบกุกประมาณชั่นนั้นประมาณแค่ประมาณตึ๊ดจำกัดไทม์ตีดปัตย์เบอร์ซันจิกาโจสตรุกระบบซ้ำเรื่องซีนึงวินโดมอยป
quát nâng chỗ đầy nón nâng biên đầy nón một nâng phép chụp chơi nâng nóng bà tế Campuchia mình mến chụp chơi xâm rạp tại quát mà nhạc tê à lâu dừng mơ bà tỏ tiền nhờ bây giờ mất miên đại sụ đánh nhóm nhóm dây chẳng cái ta chó bà sân chỉ quát nâng dây hỏi quát mình tử ta trừ bà chìa chôn nâng nâng bạch cá quàm trô xóm ràng xì rứ có dạng nạ nhóm thá bà chìa chôn đấy là mình quan tro xong rồi xí nơi tai mình quan tro chẳng, sum rap cơ mà trầm trầy, bây giờ chốn để quan tro xong rồi xí, bé để xong rồi xí, tập lập từ sọc vinh nưng, quạt miên àram pi, àram say pre chứ mình, hay bởi mình chứa bom ôn để quan tro xong rồi xí nữa, lư từ xong rồi xí tập lập từ sọc vinh nưng, miên àram pi, àram pay phong, o phong, àram pay phong, o phong. Hai mà nuôi được bên này để biết làm pay phòng ở phòng bên đây cả lại thì xã nào mua trăm bát cứ bồi chi chốn quan tro ở xóm rừng xi miên sẽ lấy phép bồi yết nó cho nẹt thà nó anh nẹt thà nó cứ cái nẹt bạ bồi chi chốn nẹt thà bị rốt chảo sọc nó cứ bị bảo cái nẹt bạ bồi chi chốn ta mình bị bảo cái nẹt bạ sừng cua chít nè để cho cái nẹt bạ sừng cua chít mua chấm nón tao phải bị đằng đó anh nói ngay để nhung hào cầm mặt trầm trầm nữa bài dương chi cứ bồi cuột chụp với cái nẹt bạ bồi chi chốn không cho bị cái nẹt bạ bồi chi chốn mà sốt cho cái thằng không bị sanh bên cái nạn phạm chi chôn này, bên trên chấn không bị sanh công ta còn ở chỗ còn bật xa bị kêu cho bò thở, bên chỗ lớn ta tăng ngon, chấn phải chỉ mình, anh ấy công bắt đầu lơ bịa dầm đầy, ta bắt đầu lơ thả, xăm đường xi từ lập từ sọc vinh nữa, việc cao chỉ phải ấy, ba xăm đường xi quật khơi sự than là phìp thả, xã công an đã chết đặt cầm niệm, bất tích cam chi miên sự than là phìp là o. ประเทศกัมพูชีดาวตึกเผลอกาโจลตึกขนมประเทศกัมพูชีเป็นโนบะมีนกาปลายปลุลิมวยกดฟื้นกาสำหรับจัดเต้าอันนั้นคือยืมประเทศชาติกองทัพเต้าปนท้ายบทสั้นจะดาวตะโจลกุกกระได้ยืมคำเตรียมเตี๋ยวมีนกาดอกเลยเนี่ยตู้เต้ทำไมกรมนวมขณีมปีวันนี้ไอ้กรรมสกาชอบกุกอมวยชีวิตทำไมกรมนวมขณีมปีวันนี้เจยโยลูกประเทศกรรมสกาคลาหันชอบกุกอมวยชีวิตอะไรอย่างจำเคยมั้ยเตียงกรมมาตรำเต้าก็ได้ เตียงจนเหมือนลำฟื้นชีกันนะปะสังครูชีกันได้เมื่อยื่นในใจแต่เช้าเตียงเนี่ยความโตรลูกประเทศกรรมสิกาจัดสนัดกันได้เนี่ยหนึ่งเนี่ยเหมือนความโตรลูกประเทศกรรมสิกาได้กินในใจท่าลูกประเทศกรรมสิกากู้ชีเนี่ยเล็บบังดอทมทิ้งชีโยลูกประเทศกรรมสิกาชอบกุ๊กอมวยชีวิตดังใบลูกประเทศกรรมสิกาคลายเตอร์ชีวิระบารักอังไอคลาหันคือลูกเต้าแต่ชอบกุ๊กอมวยชีวิต นะจบกุ๊กเจยโยกุ๊กกรรมสิกาเจยโยกุ๊กคุณเป็นนายพินายกระทาจังกินใจถัดดอกเลยกรรมสิกาดอกเลยกรรมสิกาดอกเลยกรรมสิกาอ่ะไม่บรรทายจังปีพรุ่งขมิ้นนายมาเนี่ยกอมโตรไอหุ่นสารจับกรรมสิกาดักกุ๊กเต้ยังจังใบยืมเอาซามังซีแต่ดาวโจลกุ๊กแต่ไอใบยืมเหมือนกอมโตรกรรมสิกาจบกุ๊กพังนั้นยืมปรองอย่างไม่ยืมปรองท้า อ่ะแล้วสามสิโจลกุกมาบ่ไอ้คลั่งอ่ะแล้วบ่โจลกุกไอ้ติดแต่เตรียมเตี๋ยดอกเลยเตรียมเตี๋ยดอกเลยมันเนี้ยมันเนี้ยก็ต้องมีทั้งไงมือทั้งไงนึงเตียงขลุ่นไอ้เตียงสหกรมจีดเตียงสหกรมอันตรายจีดครบเครียดทั้งอ้อโดตากระนั้นปะปะจีชนชนแต่อัมพีวันนี้ไอ้ดอกเลยกรรมสิกาหนึ่งนะหายบ่ไอ้สามสิโจลกุกเตอไอ้เตอไอ้ติดไกรยืนดอมบ้าอัมพีวันนี้ไอ้บ่เนื้อเขียวเนื้อสลายไปหนึ่ง
nấu ba ăn piêu mình đọt lên xong mình xí đọt lên xong xí giúp xong xí mình à lấy mình cho cục phở ngay cái nón này từ ba ăn piêu mình của bạn bạn từ cam của bạn to su của bạn từ ấy anh nên khi nhóm con từ trong mình chạy tha bà ở xong đằng xí có chỗ tôi cao chia phải giao anh nên thay chỗ tư chứ bờ ca chỗ tư vì nón mà cho cục nón từ ba kim piêu mình đọt lên thì vừa là lấy lên sạp hai nâng nón của ba kim piêu mình từ ấy hai bờ sân chỉ kêu ao đầm lấy thả đa ca đa chồn cục nắng nè vì chỉ phim chụp chơi ở cha mấy cô chơi tận nòng kia ao tầm lẽ cháu ca cháu bạc can đọc lên cầm sạc hà tầm lẽ cháu ca cháu bạc can đọc lên cầm sạc hà má imam mà đi vòn a diệt vì ắt trừ chân nhóm chỉ tu sơn nào bảo nhóm ắt bắt đầu lưỡi bị sầm đầy nhóm bắt đầu từ lưỡi lắc tập hồ nâng sát thanh ca chạy sát đầy bờ lắc tập hồ nâng sát thanh ca chạy sát đầy đầm rau ở xong đằng xí trở lấp tới bờ tiệc cầm chi nom ở miền ca plak đôi cho ron để vô bài anh nâng nhóm quan tro bắt tay bờ lắc tập hồ chạy sát đầy nom ở xong đằng xí đào tới châu lấy kiềm pia với nước đào lên xong xí anh nâng nhà ta xong xí nâng đào phơi khâu hai nhưng chân trở lấp một vịnh hãy để mà được nhóm chuộc chỉ mui nâng thiệp chuộc chảy bị pru mẹ cũng khai kiện dây thơ bởi anh khai hán á bởi anh khai hán đã chuẩn mình bà sân chi mà nu đã chuẩn mình chụp chơi khi nông chỉ vật mà nu mình bạch trăm bằng cả krong đọc mình xâm át trong ca mình rứ cô mình bạch trăm bằng cả krong xong thì sốc giá vật tập hiệp thơ ấy bà xong mình đang xí cột trăng chân nè chất nè đại đứa đón cột nữa nè hai cột đã chuẩn mình ngọt nè mình ấy à, mình ấy chụp chơi là dừng xuống mà anh nên bàn được nhom lực chụp chỉ mùi nên khuyên cái đào chuẩn cái đào chuẩn lượng anh nên chân đáy bà chụp chơi với thật là lừa nông tê và xong xì cột này tơ tơ bao bụng phát miên phải giao chạy tê này nè cho bà nấu cái miên phải giao chạy nè anh nên dừng đặt sầm nú su làng vịnh chân nó bên này là dừng là dây than nấu cái miên phải giao chạy dừng trâu su sầm nú thằng cho nó cái nông miên phải giao chạy à lấy bờ sen là pin nó miên phải giao chạy cái nía dương phiền thiếp ta là miên phải cháu chiên dương rứa hà na là miên phải cháu chiên thử bà anh ấy cứ chia chấm nước sông than muối để khi nhóm tròn lược do nơi chấm nước đi chấm pre chấm bệnh dương chiên châu ta đào rồi bị phải rạ tìm pì bà à, thả ní nâng ra vút âm bì ế khi nhóm tục sông nuôi nè hỏi pre chấm bệnh chlói tới chọc rồi khi nhóm chlói mà đòn hỏi bà ta khi miên tu sơn nặng tốt mùi muốn nâng chiên châu ta đào vẽ sông nuôi chấm lói nhưng mà nè ta ở vì miền trên nhà rồi bảo hồn xài nâng ai tục cắt cá cắt cá là cổpôn EBA 3 nế tại hoa rồi tê ta ở vì miền trên nhà nâng ai chụp ai prey chơ rai thôn thiên thông chết băng đại bắt băng vì nì đời xa hồn xài nế 3 nế tại hoa rồi tê ai bằng cắt cá nghi ai prey chơ chôn 3 nế tại hoa rồi tê cho vì chứ ai nhóm thọp này dây mà đòn viết chi mình tìm bét đẹp chi bá trùng ngư việc bắt này vô bài tập nó bị pru hết đấy ban chỉ kia mình phơ viết liêm liêm mà phơi cho nó mà mình viết phơ nói xa tại cao bị muốn viết ọt ấy à lấy viết tự chư chân viết tao ca xăm mình tìm bét bây giờ mình nhóm prap rương mùi nó mà nu dướng miên đôi priệp bấy đôi chi sa là bạc có rứ có priệp bấy đôi chi cải la có rứ priệp bấy đôi chi này vô bài là bay là bài bay là bài cái bị khuôn ai nợ ông ăn nưng ăn miên bên nào cho chất tục đại thế à lâu đôi chỉ kể là có ai rồi tha nè để quật rong cứu nè có miên nào ông ăn thế bắt tay su thay ta kể là có rồi tha ai rồi tha đại quật từ tu rong nè khi sông châu rung sọc sai đại quật từ tu rong bị bắt cứu thế nào ra cho nưng kế chấp đá ông chấm nuôi lôi đôi chỉ cả các bạn cả hòm đôi chỉ bom ôn dương nước cai vật tiền mua chấm nuôn ba đôi chỉ bom ôn dương xây mua chấm nuôn xây tiền chắp đam chui lối nữa này mà nụ áo miên tặng ốc nhà đi phong ốc nhà co ốc nhà kho miên tặng lục trong tiêu bồ đồng đi miên tặng dương phong từ cột cung bầm rồng chỉ mũi ai rồi thán được pel nè được pel đây rồi thán nâng châu pet ta bờ sân chỉ cột chia ni số cổ phiếp lan bạc đào thò mà đa nâng cột ọt miên lôi mà mơn đô la tê cột ọt miên lôi mà pon đô la phong lực lên để cột bán xài cả vắt con tai quật nâng miên lôi chán tam là dạ cái upatham đã làm một quan pi quan đã làm một roi pi roi sập tới vị chán đấy cho cái mà ti bến có chui ở chỗ thay đấy đời sa tai quật miên vị bát đời sa tai quật miên vị bát nâng nghe vì chân đôi khỉ cái này bạn phải chỉ chuẩn đời sa tai miên vị bát
Bán chỉ nói mình tôi kiên cố với rừng chân chân. Đang bấy lúc lúc bật băng bóng bóng. Anh nâng đôi miền bị bắt á bóng bóng. Mà nữ dưỡng sốc sốc tôi xong ở chân chân với ọt miền thì. Việt tố tôi chết đua. Bán tôi xong ở chân chân bản. Đôi đáy ta là cậu ấy rồi tha chân. Chân anh ấy chỉ chẳng nói rồi bác nhông nhung con đã chọn bệnh trịa thả. Tôi chỉ giang nạc cả đời. Nế dưỡng nữ tại chỗ chỉ đại khát to xú. Đang bầy cao bạc đô chỉ với chú miến. Tam bếp là tiếp rồi chưa tay ở vậy để dân chọn bạn dương sọc phương nữ và bật thua phát cả tức là anh trai xin sử mọi tức hỏi sử mọi sử trời hào vậy để dân chọn bạn và cho bọn ấy cứ ca bó cho nó ngồi để trăm trớ cho nó trăm trăm trẻ riêng bởi riêng cái bó cho nó áo từ trăm trớ bó hồi cái nặng bạc chỉ chuẩn bó tớ anh em thương mấy bộ chỉ chuẩn thẳng chẳng bà chân khi nhóm sâu mình chọn nữ rồi bị vẻ tại trăm ní ở dân chiên châu tất đó rồi bị vẻ tí bầy cứ sống đua chấm lối nâng bà nhà hà ពន្លកថ្មីនិយាយត្រូវណាលោកគ្រូគ្រប់គ្រងរយភាគរយមាត់ថាមាសសូនតារាស្រាប់ខោជន់ក្បត់ជាតិរដ្ឋថ្ងៃបាទយូសូស្វាទីនីអ្នកមិនដែលអ្នកមិនដែលធ្វើបុណ្យគឺមិនដែលដឹងបុណ្យបាបទេបាទនេះវាជាទ្រឹស្ដីទូទៅហ្នឹងហើយអ្នកមិនដែលធ្វើបុណ្យគឺមិនដឹងបុណ្យបាបទេបាទប៉ុន្តែបុណ្យវាមានពីរបាបនិងបុណ្យគឺវាស្ថិតនៅក្នុងចិត្ត ហើយបាបនិងបុណ្យគឺវាស្ថិតនៅលើសំភារៈតាដូចជាបុណ្យរបស់យើងមិនស្ថិតនៅលើស្គរណាគឺស្ថិតនៅលើទឹកចិត្តជ្រះថ្លាឯតាទឹកចិត្តជ្រះថ្លាគឺស្ថិតនៅលើផ្លូវចិត្តនិងជំនឿរបស់អ្នកជឿសាសនាផ្សេងថាជំនឿហើយនេះវាមិនស្ថិតនៅលើភ្លេងពិណពាទណាភ្លេងពិណពាទហ្នឹងជារបស់ដែលមនុស្សឆ្នៃបានតាជាមនុស្សដែលស្គរជាការចេញពីស្បែកគោតាហ្នឹងវាអត់មានទេអញ្ចឹងបាបនិងបុណ្យគឺស្ថិតនៅលើផ្លូវចិត្តណា ពិសិដ្ឋស៊ីងលលោកពូអឺបាទអឺអាដាមមានចាអៀងគាត់មានវត្តមាននៅទីនេះបងបសិនជាកំពុងតែទស្សនាទេសូមមេត្តាខមមិនហើយបាទដើម្បីខ្ញុំទូរស័ព្ទទៅជួបជជែកគ្នាខានជជែកជាមួយជូនប្រិយមិត្តជួយហើយបាទអញ្ចឹងបសិនជាបងមិនទាន់ចាក់ចេញទេសូមមេត្តាខមមិនហើយមកប្រិយមិត្តគាត់ប្រហែលជាកំពុងតែរងចាំទស្សនាបាទ ថ្ងៃនេះគឺប្រធានបទដែលដោយសារតែប្រិយជីវិតយើងគាត់អត់ដឹងថាខ្ញុំផ្សាយផ្ទាល់នៅថ្ងៃសុខទេជាទូទៅថ្ងៃសុខខ្ញុំមិនដែលផ្សាយផ្ទាល់ទេបាទប្រិយជីវិតយើងជួបជាមួយនឹងអាដាមវិញឆៃទៀតសុខសប្បាយសុខសប្បាយទេ បាទថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះវាកុំវិសមកាលនៅបរាំងគេនោះអែលអឺខបបានយូរថ្ងៃណាជួបរៀនវិញចូលរៀនអាទិត្យក្រោយថ្ងៃទី3បាទអឺអត់ដឹងព្រោះអ្នកបានស្ដាប់ត្រៃគេនេះស្ដាប់បើកចំក្រោយចំខ្ញុំទៅលំមកតាអីអី ឥឡូវនៅលំងចុងសប្តាហ៍សប្តាហ៍ក្រោយតែ២ថ្ងៃទៀតទៅអូទ្រីចឹងណាទៅលេងបាទទៅលេងទៅឆ្លងឆ្នាំនៅអូទ្រីហើយបានត្រឡប់ទៅបារាំងវិញព្រោះដល់ចូលរៀនវិញឥឡូវនៅលំងសិនហើយទៅជែករៀងដូរអាកាសធាតុទៅរៀងឆ្នាំឈឺដែលពាក់អាវក្រាស់ក្រាស់តែម្ដងណាមិនខ្ញុំស្ទះទេអត់មានហ៊ីតទេអូនៅលំងទៅជែកស្អីតោះណាភាពក៏គ្នាដប់តោះ ដោយថាពេលថ្ងៃអញ្ចឹងវាប្រាំងមួយដឹកយកដល់ប្រាំងមួយហ្នឹងបាទនៅក្នុងផ្ទះមានហ៊ីតមានអីអញ្ចឹងវាដូចមិនតែជាធម្មតាអត់មានកម្ដៅមានម៉ាស៊ីនកម្ដៅមានហ៊ីតអត់មានអីទៅក្រៅប៉ុន្តែយើងជាពាក់ការពាររបស់ខ្ញុំមិនចង់ឈឺដែរតិចតិចដែរអញ្ចឹងបងប្រធានតបជើងថ្ងៃនេះគឺទី1ខ្ញុំនិយាយប៉ែបនេះទេប៉ែបអប់រំផ្លូវចិត្ត ទីពីរគឺខ្ញុំយើងអំពីវិមានស្នេហ៍ស្នេហ៍ប៉ុន្តែខ្ញុំបានផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងចម្លើយរបស់បងប្អូនមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ទិលរឿងការត្រឡប់និងការមិនត្រឡប់ខ្ញុំជឿថាប្រហែលជាបងបានស្ដាប់ខ្ញុំនិយាយដឹងនៅចំណុចនេះបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងមានចំណុចណាបន្ថែមទៅលើយ៉ាងនឹងទៀតសូមបងជួយចុះប្រិយមិត្តយើងកំពុងតាមដានទស្សនាខ្ញុំចង់ខ្ញុំនឹងចូលរួមបញ្ចេញមតិតេកតោជាមួយនឹងវិមានស្
คือระบบระบบแซนคือดึงคือวิธีสปอร์ต
ដែលមានសិស្សបកគេដែលឲ្យឈ្មោះថាមានសិស្សបកគេនឹងរយៈពេលបី ដោយលោកកឹមសុខកថាចែកដីវាមានចែកដីដាក់តាំងឯកសារវត្តសាស្ត្រយូនឯកជនពីខ្មែរណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយន័យត្រង់ខ្ញុំចង់និយាយន័យត្រង់នេះព្រោះយើងធ្វើអីក៏ដោយអ្នកដឹកនាំនៅបណ្ដាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យប្រទេសដែលគេគោរពគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យគ្រប់សិទ្ធិមនុស្សប្រកបកាល កាលណាគេធ្វើអ្វីមួយជានិមិត្តរូបវាឆ្លុះបញ្ចាំងការពិតនៃសង្គមប៉ុន្តែរបបលោកហ៊ុនសែនធ្វើនេះគឺវាអត់ឆ្លុះបញ្ចាំងការពិតនៃសង្គមទេលោកហ៊ុនសែនគាត់បានឲ្យឈ្មោះថាវិមានជាតិឈ្នះនយោបាយជាតិឈ្នះប៉ុន្តែយើងមើលទៅនយោបាយជាតិឈ្នះនេះវាអត់ឆ្លុះបញ្ចាំងពីការពិតដល់សង្គមខ្មែរតលិសោះគឺវិមានជាតិឈ្នះនេះគឺជានិមិត្តរូបស្រាប់តែក្រុមលោកហ៊ុនសែនឈ្នះតែប៉ុណ្្នឹងទេខ្មែរចាញ់ ខ្មែរកលាំងនគរគឺត្រូវគេផ្្លន់ឆន្ទៈត្រូវគេផ្្លន់ឆន្ទៈខ្មែររាប់លានអ្នកធ្វើចំណាក់ស្រុកអត់ការងារធ្វើក្នុងប្រទេសតែឆ្នេះឯណាដូច្នេះតើខ្មែរនឹងរស់នៅជុំជុំក្រុមគ្រួសាររស់នៅក្នុងភាពសុខដុមរមនាជុំជុំគ្នាមានជីវភាពមានការងារធ្វើមានចំណូលសំរុំអាចរស់នៅថៃស្រូវបានអានេះវាថា ក្ដីតែរួចប៉ុន្តែឥឡូវយើងមើលអ្នកណាខ្លះជាអ្នកឈ្នះរងៃនេះអ្នកឈ្នះទីហ៊ុនសែនក្រុមប្រសាហ៊ុនសែនប៉ហ៊ុនសែនយួនឈ្នះចិនឈ្នះប៉ុនស្រាប់ខ្មែរនឹងវាអត់ឈ្នះមិនចាញ់ដោយត្រៃនិយាយយើងតាមានឈ្នះយើងនឹងអាចទៅការពារព្រៃឈើបានទេខ្មែរអស់លេញព្រៃឈើរ៉ែធនធានធម្មជាតិអស់ហើយចិនយួននៅពេញស្រុកអញ្ចឹងអ្នកណាអ្នកឈ្នះ អញ្ចឹងមិនមែនខ្វាយឈ្នះទេអានេះផ្ទុយទៅវិញទេគឺវាមានក្រុមបព្វហ៊ុនសែនឈ្នះវាមានក្រុមបព្វហ៊ុនសែនឈ្នះវាខុសគ្នាពីវាមានឯករាជ្យវាមានឯករាជ្យគឺប្រព័ន្ធសង្គមរាជនិយមបានសាងសង់ឡើងបន្ទាប់ពីប្រទេសកម្ពុជាបានឯករាជ្យពីបារាំងថ្ងៃ9វិច្ឆិកាឆ្នាំ1948ពេលនោះខ្មែរមានឯករាជ្យ ពេញលេញប្រកាសអញ្ចឹងបើវាមានឯករាជ្យវិជានិមិត្តរូបពិតប្រកាសឆ្លុះបញ្ចាំងពីការពិតឯវាមានឈ្នះឈ្នះរបស់លោកហ៊ុនសែននេះវាអត់សូវជាការពិតតរិះសោះអានេះឯងដែលយើងមើលឃើញរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមិនប្រៀបធៀបតែគេស្អីទេបើខ្ញុំចង់និយាយពីនៃពិតនៃពិតអញ្ចឹងឯងសូមបងប្អូនខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនជនជាតិខ្មែរទាំងអស់គឺមើលឃើញខ្ញុំដែរបាទពួកគេនិយាយពាក្យឈ្នះគឺឈ្នះរបស់គ្នាស្រាប់ខ្មែរឈ្នះរបស់គ្ន
ឲ្យគណៈបកសិក្រជាតិដំណើរការឡើងវិញទៅលើកលែងទម្លាក់ចោលការចោលប្រកាសទៅលើអ្នកនយោបាយរបស់ទៅហើយយើងជួបជុំគ្នាទៅយើងធ្វើពិធីជាមួយគ្នាទៅអានោះមកថាឈ្នះរបស់គ្នាបើឥឡូវនេះគឺខ្មែរកាលានគរគឺមិនសប្បាយចិត្តនឹងរបបលហ៊ុនសែនឬក៏ថាឈ្នះនឹងអានោះដែលខ្ញុំចង់ចូលរួមជាមួយនឹងបាទនេះគឺឈ្នះទេលើបពុហ៊ុនសែននឹងឯងបាទហើយ ហ៊ុនសែនក៏ដូចត្រៃលើកឡើងដែរគាត់សំអានឹងនឹងមុនណាចុងក្រោយជីវិតចុងក្រោយរបស់គាត់គឺដើម្បីបំផន់កូនខ្មែរតាំងពុតកូនខ្មែរគេដឹងហើយទោះបីខំចង់យកទៅដាក់ចូលនៅក្នុងណាប្រសួងទៅយោអានឹងវិមានឈ្នះទៅបញ្ចូលក្នុងកម្មវិធីសិក្សាក៏កូនខ្មែរគេដឹងទ្រុងលីដែរបាទនឹងដែលសំខាន់ណាស់នឹងអានឹងខ្ញុំចង់ ចង់បញ្ចេញប៉ុណ្្នឹងទេបាទខ្ញុំបាត់ចង់មានអីនៃធៀបអីចាទេបាទហើយក្រៅនេះទៀតអ្វីដែលតារាបានលើកឡើងហ្នឹងគឺគំត្រូលខ្ញុំគំត្រូលការលះបង់យើងឬយើងម្នាក់ដើម្បីប្រជាជាតិយើងត្រូវមានការលះបង់ប៉ុន្តែលះបង់ដើម្បីលះបង់ដល់បានផលការលះបង់បានយើងមានអត្តន័យប៉ុន្តែបើយើងធ្វើការលះបង់ដល់បានផលគឺការលះបង់ហ្នឹងអត់មានន័យទេសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងចឹងហើយដូច លោកសំរងស៊ីខ្ញុំនិយាយពីគាត់បន្តិចចោះពអឥឡូវនេះគាត់សល់តែប្រមាណ2ខែទៀតទេ2ខែប្រហែលថ្ងៃទៀតជាង10ថ្ងៃទៀតគាត់មានអាយុគ្រប់
ជាពិសេសក្នុងការប្រាប់ដល់បានគឺកាន់តែបងជីវិតបាទគាត់មិនមែននិយាយថាពាក្យកំសាអានឹងអ្នកធម្មតាទេអានឹងយើងដឹងហើយពូអ្នកយុបាយគេតែងតែចាំឆាគ្នាអ្នកដែលគិតពីអំពើអយុធធម៌គឺពួកជនដែលប្រព្រឹត្តមកលើអ្នករងគ្រោះតែហៅថានឹងជាជនកំសាប៉ុន្តែវាមានមនុស្សមួយចំនួនដែលវាប្រើប្រាស់វាប្រើប្រាស់ភាសាអ្នកដែលប្រព្រឹត្តមកលើគេដែលថាគេកំសាដែរតែពិតយើងត្រូវតែជួយយើងត្រូវតែធម្មតាបើយើងជាអ្នកដែលស្រឡាញ់យុទ្ធធម
ហើយអ្នកតីនឹងកាត់គិតដើម្បីផុតពីព្រះយុទ្ធធម៌យឺនទៅចាំកម្មគាត់ទៅវិញបាទខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ដូចយឺនតែតែនិយាយថាពួកមនុស្សប្រុសមួយចំនួនតែទម្លុះស្ត្រីថាស្ត្រីនឹងកាត់ស្លៀកពាក់ខ្លីហើយត្រូវអាចជួយខិតខំចាប់លោកអ្នកខ្លះកាត់យកឃើញថាកាត់ទៅបន្ទោសថាអ្នកនឹងស្លៀកខ្លីតែប៉ុណ្្នឹងនៅក្នុងគ្រោះតា យើងអត់ត្រូវទៅទូកកស្លៀកខ្លីឬកាត់ដាសស្រាកដល់យើងអត់ត្រូវទៅចោលប្រកាន់អ្នករងគ្រោះសាកការចាប់មនុស្សទេបាទពោរឿងរបស់គេប៉ុន្តែអ្វីសំខាន់គឺត្រូវតែកោតទោសត្រូវបានទទួលអ្នកដែលចាប់មនុស្សយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណាមិញដោយរបបលហ៊ុនសែនបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគាត់ប្រើអំណាចបច្ចាគាត់ប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌ដើម្បីធ្វើទុកបុកម្នេញទៅលើអ្នកដែលស្រឡាញ់សេរីភាព ដែលលឿនអ្នកដែលស្រឡាញ់យុត្តិធម៌អញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាយើងមិនត្រូវទៅដាក់ទោសអ្នករងគ្រោះថែមទៀតទេយើងត្រូវតែរួមគ្នាថ្កោលទោសរបបលហ៊ុនសែនត្រូវតែរួមគ្នាដើម្បីផ្លាស់ប្តូររបបលហ៊ុនសែនវាអត់មានត្រូវតែបន្ទោសសមរង្ស៊ីទៅបន្ទោសកំសុកទៅបន្ទោសជនយ៉ាងបត់ដែលមិននៅឲ្យចាប់ទេបាទគឺយើងត្រូវតែថ្កោលទោស អ្នកដែលប្រអំណាចអាចារបំពេញបំពេញមកលើចុះត្រង់អានឹងបានវាត្រឹមត្រូវបាទចង្អុលបានត្រាអីដាក់ឈ្មោះថាពួកអាត្រឹមត្រូវខ្ញុំមិនចង់និយាយឆ្លើយឆ្លងខ្ញុំមិនចង់តបតទេព្រោះអានឹងវាទុកជាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គេប៉ុន្តែយើងសំខាន់ខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនមហាជននឹងគឺថាឲ្យយើងអស់គ្នាយើងត្រូវឈរនៅលើទីមួយផ្ដោតទៅលើពួកជនប្រជាជាជាងផ្ដោតទៅលើជនខ្លាំងខ្លាយមួយចំនួន ដែលបលំបលំមិនបលំបលំមិននៅទីខាងពួកអាចារ្យមិនច្បាស់ទីខាងពួកអាចារ្យមិនច្បាស់ខាងអ្នកនិយាយតៃនឹងបាទប៉ុន្តែយើងត្រូវតែឈួរនៅលើគោលការណ៍មួយឲ្យស្គាល់ថាអ្វីជាឧបសគ្គសម្រាប់ប្រតិកម្មជាជាបច្ចុប្បន្នអ្នកណាអ្នកបកកើតរឿងនៅទីខាងជាបច្ចុប្បន្នគឺអ្នកដែលកាត់អំណាចអ្នកដែលមានអំណាចមិនមែនអ្នកអត់អំណាចទេអ្នកដែលកាត់អំណាចបច្ចាគឺលោកហ៊ុនសែនអញ្ចឹងយើងនៅទីផ្ដោតទៅលើលោកហ៊ុនសែន បើយើងចង់ផ្លាស់ប្តូរលោកហ៊ុនសែនគឺយើងត្រូវផ្ដោតទៅលើលោកហ៊ុនសែនបាទអានេះដែលយើងអត់ច្បាស់បាទហើយបើយើងផ្ដោតទៅលើអតីតទៀតដាក់មានអំណាចវាអត់បានប្រយោជន៍វាអត់បានប្រយោជន៍ឧទាហរណ៍ថាដូចបងប្អូនដែលមិនពេញចិត្តនឹងខ្ញុំបងប្អូនចង់តតាំងនឹងខ្ញុំអេជាអ៊ីលឈ្នះអេជាអ៊ីលក៏អត់ប្រយោជន៍ទេអត់ប្រយោជន៍ទេតែខ្ញុំហ៊ុនសែនអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងបាទខ្ញុំតែនិយាយថាអ្នកដែលពូកែអ្នកដ
chia sẻ một tí ắt bao nhiêu cái hôn sen nơi trụ tạm tại Campuchia dù nơi bình dọc mai chân nơi bình dọc mai thân thiết thân mật chiết lấy ở đá nữa đó là chuyện hôn sen và riêng ai đó sai là bạn hà tạo được bạn chân sống ở bộc ôn chân trên đó cứ đau bỏ lư lúc hôn sen như đại dương và dương trong ao tại Campuchia dương trời ba sẵn cướp ban tân tuyển lý từ dương trời luôn kia đã bay to tăng hơn sen và môn niên miên khi ông chào phần này tới khơi này ອະປະຈິມັດມີສຳນວນຫນ້າຈັບອารົມໄດ້ຂ້ອຍຈັ່ງບອກສາຍຢ່າງໃດຢ່າງນັ້ນຂ້ອຍຄົບບັນຈິນໃນໂຕສະນະໄດ້ກະຖາຕາປະເທດນຶງມີຕົນນະກຳ ABA ໃນថ្ងៃກຳນັດກໍຈະເຊີເວີ້ຍປະຕາອັດຕະນີຕຳປະນັງກໍຈະຮີບປະຮອບອີ່ໃດນັ້ນນະກະຖາປະເທດນຶງມີ ABA ຕົນນະກຳ 6 ຂ້າຕໍ່ថ្ងៃກຳນັດນັ້ນຈະອາດຫນັກຕົນນະກຳໃນເລື່ອງລະຖະບານກຳປະຈິດເດ
Khiom chang bịch chẹt ao bộ ôn chuyện chẹt ở bát hà hạ cung mở rộng cứ kê biên tu chuẩn hồ bát lo nè bờ robot lo sai chẳng bàn ạ được trộn quân chẳng ai kê tục để xa tục nơi ạ được trộn quân nướng từ robot lo sai nướng đã hay được cơm dịch hà à nó đi kê được láng bộ bạch hà bị bắt từ bộ lo sai trời tại thường mấy sna à bịch chẹt tay này cầm kia nướng tam bịch chẹt thì cả đã lên được cơm dịch hà ao cái đặc bản sự vật chiết tận ca là với pram những nói để lúc xong là si tài để gì tốt bây anh cũng thiên giật khi bà rang để tới tôi sẽ làm cách nơi sọc mai thôi với những khi ba mình chết ba khi chụp lúc sọc hết khi ba gì chụp ba và mình mới vô đâu u tháo anh cũng thiên giật khi bà rang nên cái mà chui ca pia đặc bây ở đây xa ABS kiểm chế cho ba cái tận đó sai bị bắt này bài này cầm chi à nước ba với vì nên vơ mà rốt khiếp bằng ở đây là mình là những cái chi chi chủ ngạch để kia bình chế bằng hoa bộ bình chế cái là tôi score là bốn lô sai này cái là tôi score cả ba trăm hai khái này phần lấy tiền tôi score thì chẳng ai bán lô sai cũng cắt khom rồi vị thi là mấy phút phô kỳ chẳng lô sai khom được thuê chụp bạc được cài chụp bạc là mấy thằng bạc cho bất chế độ ao nhận nhiều bài mà rồi đọc một bài nữa nâng cứ vừa cho thêm nhiều bài mình vấn đề chữ bậc đến hồ sơ phơi nên có mình ai luôn cho kia bàn này có kia đăng ai chấm nứt cần lư vừa một mấy này riêng đo sức ao nhận mà rồi đọc một bài nữa tới thêm nhiều bài đi chấm nứt cần lư cứ đo lấy lực công sức hà có gì đăng ai hà vì bắt nhiều bài này mình đi làm chiên lớn cứ cả là trên biên giới Việt Nam cứ chân bị chậm nó chặt lục cầm dịch hà muốn kết thì cái đáp án số chiết và chặt quạt bàn dẹp về chiêm pin khai cả lá bàn mò rụm liền cái đáp án số chiết bàn mò đỏ sứt nhận vô bài mà rồi làm bài nè mình ao ấy phơi vô bài chớ rồi bộc luôn sai nữa trời đăng hay khác của mình là chết thì đăng thằng đấy sẽ làm bài vơ cả đọc phim bỏ đây là mình nữa trời để đòn lấy lục cấp dịch hà chỉ một sân tầm lẽ cho ca cho bạc cán đòn lấy nhà nước ba vị chặt đá miss ai nhị địa bàn đòn điện và đấy bữa sân chia mình đòn lấy đến lục hồ sơn trong thơ play cắt cứ cái mình ai tập tu được bàn này à nên tiền là bay nhiều bay lọc lại trong bật trong ba hay chiêm miên từ nơi tha nhận nhiều bay mà lại đọc bờ nha bài tít tôi chứ nhẹ đại ai đã biết từ sông thiên nhiều bài với nhau vận tài thị tra lên lúc trong chi chạy thả ọt đế rồi xếp nhiều bài cứ chỉ xếp ra bao nhiêu để miền tây cầm nào hai xếp nữa tình nia đau là thả thầm một nơi như bên kia là chạy cam bị chì ai chúc mặt để lúc không sang phư đập bay độ xếp chỉ nhận nhận nhiều bài nữa cứ đùng lúc là thả thầm một nơi đùng lúc là thả thầm một nơi vận tài cầm bao xa thầm một nơi chỉ là bao rồi bộ lô sen đấy cái chuyện được bỏ sai đấy nè mà lời nâng như xua tha nhẹ mà đây là một bài nhẹ nâng miệt hồ ấy bây giờ thì pro lấy đi mà đào mong đi mà đào tiền đi cả là ca rồi bộ lô sen rồi cả hồ lô một thiên kim khác khơi quá nè rõ khơi quá nè hai mò rụng liên cái nắp bạc thì đào rụng lụp khơi nhé hai chân nhẹ mà đây là một bài nhẹ nâng miệt hồ ấy đôi lúc sau cái miệt hồ ấy nhẹ tây tiết mà rồi đã pram tâm với nhận biết miệng bò ấy cần ai chia đầm na ao giờ đã ba sáu chiết nơi ta mà đã khai nơi ta mà đã tập bon được phần nữa hai mươi ban từ một bịch ấy và một ba thiên ấy hay là làm màu đi chia một chân nam ấy rồi còn ho và thiên bạc là bọc kia mình đặt hơi ho hai mươi đồng lì bạc kế hai chuột ấy để cái bắp thả bằng cho ở kỳ cho thiên nhiều bài mình nữa vì authority hay là một sàn đăng thay là đấy không phải cả chỗ bảy miền chỗ tạm địa quan tạm địa lục sọ khê tạm địa bề mặt sạt chỗ đây long hơn tai là mùi và chỗ na có vía mặt ai tranh đứng đây thì là cái tay tê và pro chỗ đó có sẽ là chỗ là bạch con đó nó cũng sẽ là chỗ phù pin đất đai phù pin đó nữa có giếng bị ô tô thay giếng để xong sẽ thêm nhiều bài làm việc bay thay giếng là tôi sẽ là con giếng miền tổ hay chưa biết tôi nè bạn như là tôi score thay là bộ hồn sai nưng rụm lia cái nào bạn sẽ có chuyện trầm trây bạn như thay như là tôi score thay là bộ hồn sai chặt lục tâm dịch hạ trầm trây bởi sân kia
dương nông kia tự đã biết xong thừa dụ bài mình anh nói cứ bao luôn nè và đó mong đi cứ dương ăn miên tu của mọi tí và thiên bạ dương có ăn miên tu với những lúc hôn sáng thì mình liên cho nạp bạ xong rồi chết cứ chỉ cần một lúc bạ dân lúc hôn sáng trời tệ đọc lên lúc công dịch khá trời ơi cái nạp bạ xong rồi chết màu vĩnh áo trong xa không đẹp kia đẹp bạc bạc sao ở trong bạc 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 màu vĩnh hay ở dương thừa dụ bài được không cần nạp bạ xong rồi chết bạc dương vĩnh anh nữa cứ ABA cứ cái ăn ที่อัพชัวร์ที่เกี่ยวกับเราไอ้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 ไอ
cứ hôn sáng bóng cột bảo sẽ kìm chất bảo sát quay bóng bắt mà ở đây ở tỉnh tam rụp hiếp cầm riêng cầm hành tam rụp hiếp ổ tiến tam rụp hiếp tình đố nói quát tráng để bảo sẵn lên khẳng khẳng thái bùi biết là đã rương thác cả nạc bạc sẵn rô chết nâng việc lập hơi việc mau hơi việc ngọc hơi chăm xe đồ sân chăm mình ai rút làm vinh tê khi miên ca bóng nào là vinh tê và mình chôn bó bởi mình xông sức phơi để vô bay làm vinh tê ở nâng viên mình ban bóng cho nào cho năng đi con và nét đi con và nó chân bờ sân chỉ có ai ưu tiên nhạc trạp ra để biến chất lục lớn nâng bán à nâng cứ chẳng gọt mẹ à nâng cứ cực trong vay mà đấy nó dưới nó bắt bóng đây sầm thâm thì rút mà nó dưới mà cả nát bắt bóng đây sầm thâm hai cứ tao ơi đôi tắt đầm rây mùi vông nâng vì ớt miên bạc nhà ấy tôi chứ nên mà nụ mà nẹ tê và tay bớt đầm rây mà vông nâng vì miên bạc nhà mà nụ mà nà tư tao về bản đã nà tê chắc là bây giờ hôn sáng cổng phương cổng phương thì phương trọng dù bài tìm mũi nè bông bởi xa còn khá chả đi đi ế nâng toàn là cảm bằng hòa mệnh nâng cứ quật trâu tại phương ca sầm rách chất nâu thằng ngay chung mình chọc hai à ca sầm rách chất nâu thằng ngay chung mình chọc là hôn sáng nâng khá nông cổng lông phê để hôn sáng sầm rách chất có tâm tùm quay ở tích ở tôn sách mà chắc mà dưng nâu ở nghiêm hay score vô tật xa là hôn sáng tập đây là hôn sáng xa mà đi về ở miền ấy thì ở rừng cao bay cũng tích mà đây ở dưng ở dưng chặt chai ở dưng chọc châu ở dưng chọc chai như nâng à nâng chấm mất tí mùi chấm tí mùi chấm tí phí để khi nhóm khơi mùi tiết đấy cứ hôn sáng khách thông tập sai liếp bò rung rương tập bay ở trà à nâng bởi thà mà nó càng tốt hơi từ châu lập rõm mà mưa tư thà tập máy tập bất mà nó càng tốt thì đôi chỉ có thăm từ phương tung ngô tung bên phương so mà thì họ thật thư phương nề về miền chứ nè chứ nè quật từ con selfie quật từ vay con gôl quật miền hát pran quật phương nó quật từ tầm lan trạc hai anh ấy cái hai này dùng từ sát pra miền đọc chân nắng tại mà chân nắng á đôi dương miền lươi mà mơ được lá này tao chai mà thái dương dùng được chai để chút thì tất quân sáng quân ra ở nước ta nữa đã mấy bông quân mà tệ và chưa chốn nên mà tệ on rạc chết mới tới khởi thấu và tha bị bà lỡ rung rương á trong chắc bác thì được tui score cho mình phục lúc á khi được tuần sau anh viên tổ chức sạp đi nè cứ nhé kiếm cùng tổng là anh cứ nhé cái ô ta tô cái áo free là anh công đặt tầm lên về miền chứ nè chứ nè cái phương ấy chả nè chắc là rút hiếp để hôn anh liếp qua đôi chứ sạp mai đôi chứ bột lâu đôi chứ bột cái nữa anh ấy kia sạp bộ áo tốc tê à khăn khăn ông nâng về tàu ấy anh ấy cầm mất tì pì, cầm mất tì bay, cứ cầm mất cầm khăn, cứ hôn sai sai, hôn sai sai sai, sai sai nưng, cứ quật phải vị thí đôi chia đôi bằng lực là bài mình nưng cứ chúc bạc, quật bạc tư quật đo lên nhặt tu, đo lên nhặt tu tiền tiền, mặt chạm bài sầm khăn nưng, tu tại lục thiên cầm sạ mui, hãy quật thua chúc bạc, lực lên để lục thiên cầm sạ, thua chúc bạc lực lên, bảo man nưng đại chỉ là bạch còn là bạc quật. Hãy quát thôi chứ, ai sao khai như thế ở rương sống cung chỉ vâng anh xe thì ngon nâng anh nâng quát phơ à chắc mắt bóc bình cháu là không bật tếp đá quát luôn tới cho chẳng dưỡng trâu kết thang cái nạc bạc với chế chôn mến nơi nghiêm tê chúng có quát phơ vay chông trăng tạm bất áp lâu khăn ông á áp lâu vì nhiên nâng cứ luôn tới nét của nhóm chứ mươi nào mà rách nâng sạc cô mà rộp tê chúng cá là ca cho cha là bóng kê để dưỡng qua đồng biên trong tay nâng nè anh nâng chúng cá chưa đồng năng để dưỡng dọc bạc miễn cái khóa đầm năng để cho cha rương ABA nó còn thấy nét là đang cho ba trên kế thật chất đó là ca sẵn ra chất trong khói nâng cứ cả nặng bắt chỉ chuẩn là ngày chẳng bán chi dương mơ tư bán chi
ແລະໄດ້ខ្ញុំច្រើនតែជឿទៅទន្ទឹងពាក្យម្ដងហើយម្ដងទៀតថាកម្មវិធីសន្តិសុខទី1ហ្នឹងឲ្យយើងខ្ញុំកម្លាំងតែមួយនៅតែមួយកម្លាំងរក្សាគោលចម្បងជួយជាមួយហ៊ុនសែនចង់ហ៊ុនសែនលួចអីលួចទៅគាត់នឹងធ្វើការសម្រេចចិត្តចុងក្រោយមួយបើសិនជាអាការបន្តដំណើរទៅមុខរបស់គាត់ធ្វើឲ្យគាត់ស្លាប់ អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងយកចិត្តទុកដាក់គឺថាយើងធ្វើមិនដាច់ដើម្បីឲ្យហ៊ុនសែនមិនអាចហ៊ុនសែនមិនអាចបន្តដំណើរទៅមុខទៀតបានឲ្យគាត់មានជម្រើសពីរគឺជម្រើសគាត់ទៅមុខស្លាប់និងគាត់ថយក្រោយនោះហើយនេះបើសិនជាឲ្យហ៊ុនសែនមានជម្រើសថាទៅមុខវេទនីថយក្រោយចាញ់គឺហ៊ុនសែនសុខចិត្តវេទនីគាត់នឹងមិនថយក្រោយជាដាច់ខាត ຈັ່ງສະຫຼັບສະໄດຫມົກຂ້ອຍເຄີຍຈຸມນຸດ3ນັ້ນໄດ້ຫຸນໄຊນກວດເລີຍອັນຈັ່ງໃຫ້ບານຊິຂ້ອຍຄວບຄົນຄັ້ງແມ່ນແຕ່ຈົ່ງປູ້ບ້ອງບໍອົນເຈິງໃນຈຸມວິນປະເທດກຳປູເຈຍສະກຳປະຊົນກົມພິສາໃດນະຄວບຄົນໃດໄດ້ປະກາດຄວບຄົນລູກຄົນສີຊິປະຕິສະໄດຕີ ដែលវាផ្ទុយពីច្បាប់ពីព្រោះនៅក្នុងច្បាប់ប្រជាជនមនុស្សលើកតែការតវ៉ានឹងវាជាប្រមាថអសរោះនេះបរិហាគេឬក៏យើងទៅវាយទ្រព្យសម្បត្តិសាធារណៈឬទ្រព្យសម្បត្តិជនបាទនេះគាត់អានេះវាមានខុសអីច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញត្រូវការពីពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងអានេះខ្ញុំសំអាងលើកទី1សំអាងទី2គឺថាឥឡូវនេះហ៊ុនសែននឹងបើគាត់ចង់ចាប់មនុស្សបន្តទៀត គាត់មិនទៅដោះលែងទៅកម្មជុំផ្សេងផ្សេងទៅធ្វើច្បាប់បាច់ដើម្បីពធុឲ្យ100ដល់8អ្នកហ្នឹងណាហើយគាត់ទៅខំប្រឹងរស់រឿងអីផ្សេងផ្សេងបន្ទូទេមានន័យថាខ្សែនេះវាកំពុងតែរឹតកហ៊ុនសែនតើណាហើយបើគាត់ពធុយើងមិនត្រូវការគាត់ពធុទេយើងអត់ត្រូវការឲ្យគាត់ពធុខ្សែពីយើងយើងចង់ឲ្យគាត់ស្រាយទេម្ដងដោះលែងប្រជាធិបតេយ្យសេរីភាពប្រកួតប្រជែងត្រឹមត្រូវរូបចាំពះរៀនតែម្ដងយើងអត់ត្រូវការអីហ៊ុនសែនហ្នឹង
ក៏រត់ក្រែអានេះយើងអត់ត្រូវការចំណុចនេះទេហើយចំណុចនេះដែលខ្ញុំឃើញថាបងប្អូនយើងទូទាំងប្រទេសត្រូវតែសម្ដែងឆន្ទៈនឹងពីព្រោះខ្ញុំលើកនៅចំណុចទស្សនៈមួយថាឥឡូវយើងត្រូវចេះចំណែនបើមិនខ្ញុំមិនស្រុកខ្មែរចំណែនថាម៉េចបើគេចាប់5នាក់យើងត្រូវទៅ50នាក់ឬស្គាល់ថាអេអញ្ចឹងមិនក៏ចាប់តែ5នាក់ទៅស្គាល់ទៅគម្រាមហើយមិនក៏មិនគម្រាមខ្ញុំផងបើគេថាអេគម្រាមស្អីគឺតែឯងអត់បានទៅគ្រប់គ្រងសំរងស៊ីផងឥឡូវបើអត់បត់គ្រប់បត់ទេបង្កើតផោះតាងបើយើងស្រែកនៅមុខនឹងមកទៅសំរងស៊ីប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីប្រធានស្ដីទីឲ្យគេថតទៅឥឡូវផោះតាងឲ្យមានគ្រប់ហើយឥឡូវធ្វើម៉េចអញ្ចឹងបានតែខ្ញុំថាអញ្ចឹងអ្នកប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងប្រទេសដែលចេញវីដេអូគ្រប់គ្រងលោកប្រធានសំរងស៊ីជាប្រធានស្ដីទីនឹងត្រូវធ្វើឲ្យកក្រើកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគ្រប់ទាំងអស់ហើយត្រូវចេះចំណែនបើព្រោះយើងទៅនឹងយើងមិនមែនទៅតវ៉ាសុំឲ្យគេដោះលែងគ្នាយើងណាសុំឲ្យគេជួយជំរាមផងដែរតែអានេះជាកំណត់យល់ឃើញរបស់ខ្ញុំឯណាប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក៏ដោយបើសិនជាតកម្មភាពយើងនៅក្នុងត្រប់ស្ងប់ស្ងាត់ការតស៊ូវាលោឡានខាងក្រៅសហគមន៍អន្តរជាតិក៏វាពិបាកដែរប៉ុន្តែបើសិនជាសហប្រជាជនកម្ពុជាយើងនៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងផុសផុលឥឡូវនេះយើងឃើញតាមពីកម្មកោដែលរឿងហេតុផ្សេងផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនយោបាយដែរបើសិនជាមានការផ្ដល់ជំនួយការផ្ដាច់ការគ្រប់គ្រងអានគ្រប់គ្រង EBA ហ្នឹងទៅកម្មកោអ្នកងើបមុនគេកម្មកោណាបងឥឡូវនេះយើងឃើញពីមុនមិនដែលមាននេះសូម្បីស៊ីនត្រីឥឡូវក៏ចេះងើបក្រោកឈរដែរអញ្ចឹងចំណុចនេះនៅពេលណាដែលគ្រប់កម្មកោទាំងអស់ព្រោះប្រើក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចជានៅយកគំរូតាមប្រទេសបារាំងដែលគេធ្វើដែលរដ្ឋាភិបាលមានការប្រែប្រួលហើយប្រជាជនសកម្មជនរបស់យើងនឹងជុំវិញប្រទេសហ្នឹងត្រូវក្រើកហើយមិនត្រូវការខ្លាចចាស់ទេនឹងដំណាក់កាលនេះគឺដំណាក់កាលសុំឲ្យគេគម្រាមតែម្ដងទៅបើថាគេគម្រាមនេះយើងម្នាក់ទៅប្រាប់ឲ្យគម្រាមខ្ញុំផងអានេះគឺជាចំណិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំថាត្រូវតែផុសផុលទាំងខាងក្នុងប្រទេសទាំងខាងក្រៅប្រទេសជាមួយនឹងពីអន្តរជាតិដើម្បីរុញច្រានឲ្យរបបបដិការត្រូវចប់ហើយយើងមិនទៅចង់កម្ចាត់ហ៊ុនសែនទេគាត់ចង់ឲ្យគាត់ងាកទៅរកដូចឆ្នាំ2007រៀបចំការបោះឆ្នោតគ្រប់ទៅតាមឆន្ទៈរាជនេះគឺខ្ញុំចូលរួមចំណុចប៉ុណ្ណឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសំណួរប្រិយមិត្ត ABA បងបាទចង់បញ្ជាក់បន្ថែមលីតារាតិចប្រជាការពិតឲ្យអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនចេញមកនិយាយកោកកាលពីប្រសពថ្ងៃណាយល់ដឹងហើយហ៊ុនសែនជាមួយចំណុចខ្ញុំឲ្យគាត់ក៏មានចំណុចធំធំ2ធំធំ2ចំណុចទី1លោកហ៊ុនសែនហ្នឹងគាត់បាននិយាយថាគាត់ឈប់ឆ្លើយឆ្លងឈប់និយាយតបតជាមួយសំរងស៊ីឃើញគាត់ឈប់បានមួយរយៈគាត់ឈប់បានមួយរយៈគឺឈប់បានដល់មួយខែទេប៉ុ
còn tại tập món này cất tay tay gì từ trên món gì propi để sản xuất nè lòng ta để hôm nay riêng để ni sport nước bàn rách na ở lúc xong xì mà thử chi bật thiên sĩ ti cái nắp bắp để không ăn đặc cao này hay cất bàn pro gì đúng cất bàn pro bật thử nước cứ khơi tất chất bị chìm rock hôm nay đang nông bật tiên cao tiết pop pop control miss isn't come cứ miss isn't come play bị bị một đó na cứ nét nâng mùa tháng miễn khiên trên mặt tệ ít cực bài phía sẵn đánh cứ tha miễn chủ nư tha cả nạp bạc sổ chết trời tên đầm nai cao vinh là biên nà mùi hay lúc không sẽ khá tệ bảo lấy anh nâng ngã tật chất nâng anh nâng này chứ cả ta mùi phụ ấy lúc con sàn trời tệ chênh máu hay lúc xong xí kẹp bạc thì ta cất nâng đặc nông phẩm láng đặc bây chô tỏ xu nông sọc để ai chứng mất nhẹ để cất chênh nâng chấm lô hồn sáng cất phê bụi bộ cất phê bụi cho lô mò nâng cứ cất phê bụi chứ bị chám hay cất không rô bị thi bị đau cả tháng cả đắp bạc sẽ được chiếc bà hay kia nâng sắp hay bộ việc đại ái này quật đá đó cao bì lô xong xì cất cả tùa dô à đồng nay thì sẽ tính nhẹ là bây mà đọc nông với nhẹ cứ phụ ai à sẽ đây sẵn không rô bọc bì chế bà bạc kháng hay cất bà cả tiền chấm lô hồn sáng cất trời tay bóng bạc cất trời tay vì thầy tới cả trời chanh màu đập bầy bạc crap vịnh bạc crap nữa đập bầy cả màu mà nút miếng sẽ không tha rồi làm vịnh mà rồi làm vịnh chẳng bởi chứ những đang ai tha bởi sân này quất bởi cất do tha cả đã bạc sẽ chết slap mà rồi làm vịnh đấy cái thầm đá cái mình dưới đấy cái kết này chẳng không thư cái cả thấy cất hai tiếng này gì và miên tha bởi xong là xin cho tư ấy tìm nó tìm ấy nữa anh cũng sẽ được rương chỉ chất sản vô bài xuất sản đó nhưng đại diện bơ lô hôn sai đó nè cất chặt nhà nam môi nè cất đại bạc cả prap buồn đấy đưa cất tăng lục trên công sức hà nó kêu được cả prap vậy nè lục trên công sức hà cho tới dục chơi cái đạt cất chặt vào đầu ấy được và chứ ngọc phi đại cất định nghĩ cứ cất định đập bay cầm la chất quát đập bay thì chất sa đập bay đập một phần một phây nhẹ để cầm tro cái đạt bạc số chiết ao phải đuổi đi, ở bà rong, phần đăng đi. Vẫn đây, khi vị thi bọc quát các rộng thị đọc, thì là ngay đây các không rộng vị thi đọc, đọc cho môi xã của bà rộng, đọc cho môi xã rộng ảm rích. Vẫn đây, đọc cho lời biếm nâng cái kia chưa đi, đôi cất cất tay tình dị cho môi ảm rích, cất hạ cất cất khoa đi, Vẫn đây, lúc nó cất hạ cất bằng ai rô, ai công chừng niên ảm rích, để rô ăn thịt thì hiện ảm rích, mắt luôn cái mà chi bằng mà nè nâng, cái cất học phơi nó là bị đọt, đôi khi ở vay sẽ khám về sẽ đấy, ở sẽ đọc lấy từ cất đi prui ra dục ra ngay đi, cứ cất đi ở lúc tiền cất do sao cất là hốt do sao cất để rước cái đắp bát sinh ra chuyện là ai, và cái ban cất mà không thưa sự hốt vì miền xe xe đập bay, và lo ở rong quạt, và để lấy bông ôn su mới cất dục láng cất buồn cất châu kỳ như cất lên nằm mình đi ra mà cả bóng nữa, bông ôn su tới sông dục bẹt ra bẹt bên để đời thay xa con nó bị lắc cả là u lúc cắt tiết đi bị phát đi bị lúc sọ và đời xa nên nó ngả rong bọc con nó khi để riêng cái đạo bạc sẽ có chuyện được ai chẳng hay ở một ôn như ta để ru kia ở kia nữa nghe đây sẽ có chuyện là dùng nữa như ru kia hay như ta để tôi coi như ta để ở chỗ ba thằng xong xin công sẽ khá cứ một cái mùi hai cái này riêng này là xa chăn kẹt nước ba nữa na cứ cái đạo bạc sẽ có chuyện được ta cả là như vậy hai vây vây ta để bị cáp lắc đôi và hôn sen mình ai tụt chọc đi cô hôn sen tụt bị chọc cầm lăng bà hà chuyên phong cầm lăng ăn ra chiệt thòng cái lời đi bà hà chuyên nơi không một tí chặt ra ngược à tầm nang như mua tháng chặt ra ngược chặt ra mình trên thế hay không may nơi cai sóc cô cầm bông tay đứng trong cầm lăng người ta bọc ông quay như là cai sóc kia mình liền nhé nó bọc ông mình men đôi giờ may to su năm cho dầm bốn đương nhiên bưng để lấy cầm lăng chi đen vấn đề là đi cầm lăng chi đen xiêm khmai ăn miếng tép phần đá miếng khmai được cái sọc chìm lên nhẹ hay khmai được cái sọc chìm lên nhẹ nữa cứ buộc cái ăn miếng show out đấy ao lúc con sen thở vây vây tạm với chặt đi và anh đứng dưới chi chấm nốt mũi để buộc cái ruột kia chấm mũi cái đạp bát rồi chiết cào tít sào cầm sẽ khá xong xin một cái mùi mà khi bấm tại vì ban lo khơi nhầm top xa sầm đại dịch chiều đẹp quan chỉ mùi nâng quạt cầm riem vây khnọ nè đặt cột đầu tiên xong xí đấy mình nhôm ban xe này không ngặt bọt phong hay ban top xa này phong nhôm tha vì là cái nặng lâu dứt nên vật chia sẻ vì mình đã miên bị ná trong chặt mà nuôi tới bậc cao pháp môn
vì mình đại miên chào phlon này na tụ tụ ta prab mạch tiệt ta nè sãi mau 7 cala na triem ma cũng đặng bali bạc sao tụ ở khnhom hay yo miên mà đặng lư tụ lư tụ khnhom ta phlon bà Hun Sen chăm chắp xong nên si sru ta bơ chọt rư quọt chô srok tư rư go khật khom prăng prai nê rok krup vithi tư na khnhom go ban lược chmuch nưng đai ti ho tha đuôi kịch bơ Hun Sen chăm chắp quọt mần ta lô la tới đứ chắp cầm sikha nó có mên đai prab mun na ឯគាត់មិនទៅចាប់ពេលថ្ងៃខ្លាញ់លោកប្រធានកម្មសិក្សាគាត់ទៅជុំនៅទីស្នាក់ការគណៈបកចូលទៅវាមានបទ្រុបត្រាស់វាមានបាំងច្រើនណាគាត់លួចទៅចាប់ទេអញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ជូនប្រិយមិត្តថាហ៊ុនតែនឹងធ្វើការសម្រេចចិត្តចុងក្រោយមួយហើយយើងត្រូវតែឈរនៅលើចំហកម្មសិក្សាសំរងស៊ីតែមួយទៅគ្រប់ដំណាក់កាលទាំងអស់ហើយកុំចាញ់មករឿងហ៊ុនសែននិយាយថាអេបើអត់ចឹងទេប្រកាសអត់បានបោះឆ្នោតឆ្នាំ2022 2023យើងប្រាប់ថាក៏អត់អត់ទៅបើហ៊ុនសែនអាចលីខ្មោចខ្លាដល់កាត់ព្រៃរហូតដល់គាត់លីខ្មោចខ្លាទៅអារឿងលីខ្មោចខ្លាអញ្ចេះបាទហ៊ុនសែនរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់លីខ្មោចខ្លាដល់កាត់ព្រៃខ្លាវាធ្ងន់ណាស់តែបើគាត់តម្លាក់ខ្លាទៅខ្លាវាស៊ីគាត់អត់មានអីខ្លាំងទេគាត់ខ្លាំងនឹងខ្មោចខ្លាដល់ជាប់ខ្លួនវាអាចម្យ៉ាងទៀតតែគេនិយាយថាបើនិយាយទៅគណៈបកប្រជាជនហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលមិនមែនទុតតែតែដែលគាំទ្រហ៊ុនសែនទេព្រោះគេក៏គិតអំពីជោគវាសនារបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែរគេចង់ឲ្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារស់ជាអមតៈមានន័យថាដូចនៅប្រទេសអាមេរិកអញ្ចឹងបោះឆ្នោតវាជួនចាញ់ជួនឈ្នះបងដូចនៅបារាំងវាមានឆ្វេងអាក្រមឆ្វេងនិងក្រមស្ដាំវាបដូរគ្នាកាន់អំណាចប៉ុន្តែបើសិនជាហ៊ុនសែនគាត់លេងព្រៃផ្សាយស្តៀងនឹងពលពតទៅកំទេចគេអានឹងវាមានន័យថាវាមានន័យថាហ៊ុនសែននៅបាក់នៅអញ្ចឹងបើគាត់នេះបើហ៊ុនសែនទៅបាក់ទៅពេលដែលហ៊ុនសែនទៅទៅបាក់នឹងវារលីសបច្ចុប្បន្នប្រព្រឹត្តនៅអំពើអត់ត្រង់ច្រើនខែទៅទៅដែលប្រជាជនអាចគ្រប់គ្រងបានអញ្ចឹងបានពីការដែលគាត់នៅគាត់យកកភ្លើងយកអាវុធទៅទៅបក្រាក់មនុស្សនឹងឲ្យធ្វើទៅតាមគាត់គាត់កាន់អំណាចគេថាចុងក្នុងថាគាត់មានការអំណាចការបោះឆ្នោតថាអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំមើលទៅប្រិយមិត្តនៅពេលណាដែលយើងរក្សាចំហនេះតែមួយហើយកុំភ័យឬហ៊ុនសែនថាបោះឆ្នោតបើសិនជាយើងចាញ់អញ្ចឹងយើងសុខចិត្តចូលទៅបោះឆ្នោតដើម្បីចាញ់តដែលនឹង30ឆ្នាំទៀតយើងមិនអាចប្រមូលកម្លាំងបានប៉ុណ្្នឹងទេស៊ូអវត្តមានហើយបន្តតស៊ូរហូតមកជ្រុលប៉ុណ្េះហើយគឺយើងអវត្តមានយើងតស៊ូរហូតនៅពេលណាដែលយើងដកដាវគឺឈ្នះក្រោយតែដូចនៅក្នុងសានកុកយើងនិយាយលេងថាគឺមកទីទីមីក៏ដកដាវតែម្ដងគាត់គាត់ជំនាញ10ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងយើងកុំបាត់បាយតែកាលណារបាត់បាយគឺតែឲ្យសង្គ្រោះជ្រុះស្អែកក៏បានដែរបើគាត់មើលទៅឃើញថាយើងវាចាញ់គាត់ហើយគាត់សប្បាយចិត្តណាស់នៅពេលណាដែលមានគណៈបកប្រជាជាតិចូលរួមការបោះឆ្នោតប៉ុន្តែធានាថាគាត់ឈ្នះពីព្រោះហ៊ុនសែនគាត់ត្រូវការការបោះឆ្នោតមួយដែលធានាថាគាត់ឈ្នះបើគាត់ចាញ់គាត់ត្រូវតែកំទេចចាញ់អញ្ចឹងបងប្អូនយើងកុំរវើរវាយកុំរប៉ាត់របាយឲ្យស្ទោះកម្មសិក្សាសំរងស៊ីតែមួយហើយហ៊ុនសែនចង់បោះឆ្នោតយ៉ាងណាមិនបាច់ទៅក្លៀនធ្វើតាមហ៊ុនសែនទេបើហ៊ុនសែនណាគាត់អាចអោយសិតយើងក៏អាចដកសិតយើងដែរបើសិនយើងដើរតួជាកូនចាប់នៅក្នុងដៃហ៊ុនសែនណាហើយហ៊ុនសែនសួរយើងថាឥឡូវសួរបើអ្នកឯងឆ្លើយត្រូវខ្ញុំទុកជីវិតឲ្យតើចាប់នៅក្នុងដៃខ្ញុំនឹងស្លាប់ឬក៏រស់ងាប់ឬក៏រស់បើយើងថាងាប់គាត់ប្រលែងឲ្យរស់បើយើងថារស់គាត់ប្រលែងឲ្យងាប់យើងអត់ត្រូវការលេងល្បែងហ្នឹងទេយើងត្រូវការឲ្យហ៊ុនសែនប្រលែងចាប់នឹងចេញហើយចាប់ដៃពុតគ្នាតែម្ដងអានេះគឺយើងកុំចាញ់សង្គ្រាមចិត្តចាស់មាត់លោកឡារបស់ហ៊ុនសែននេះគឺបន្តនៅជាមួយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិរហូតតរតែទទួលបានជោគជ័យត្រូវហើយឥឡូវយើងក៏សូលេងតារាគឺថាយើងសូមសិទ្ធិធ្វើនយោបាយជាហ៊ុនសែនរួចហើយយើងទៅប្រកួតជាមួយអ្នកណាគេបើយើងសូមសិទ្ធិធ្វើនយោបាយជាហ៊ុនសែនយើងទៅប្រកួតជាមួយសកខេងអានោះដូចអត់បញ្ហាទេណាប៉ុន្តែយើងសូមសិទ្ធិធ្វើនយោបាយជាហ៊ុនសែនទៅប្រកួតជាហ៊ុនសែនតើហ៊ុនសែនអាចឈ្នះទេតែនឹងយើងគិតប៉ុណ្្នឹងទៅបានហើយបាទពួកអាចច្បាប់ដែលហ៊ុនសែនធ្វើនេះណាវាមិនអាចទទួលយកបានទេទាំងអាចច្បាប់បកសិទ្ធទាំងអាចច្បាប់បើកសិទ្ធនឹងធម្មតានៃការប្រកួតបែបប្រជាធិបតេយ្យបែបសេរីដូចយើងនិយាយពីការប្រកួតបាល់ទាត់ចោះដោយប្រកាសប្រកួតបាល់ទាត់លើពិភពលោកហ្នឹងហើយគូប្រកួតតែមួយមួយណាមុននឹងចូលប្រកួតគឺគេឯកភាពទៅលើច្បាប់ប្រកួតសិនឯកភាពច្បាប់ប្រកួតសិនហ្នឹងហើយតែឯកភាពគ្នាថានេះច្បាប់ប្រកួតនេះចេះតែឯកភាពគ្នាបានគូប្រកួតនឹងចូលទៅប្រកួតដល់ឡៃស្រុកយើងទៅប្រកួតគ្នានឹងហ៊ុនសែនជាគូប្រកួតមួយដែរហ៊ុនសែនធ្វើច្បាប់តាមអំពើចិត្តធ្វើច្បាប់តាមអំពើចិត្ត
hay dương từ một cô đi thăm cô sợ khiếp anh ấy chẳng lẽ mà sao cô mình đã chết cái mệt trầm ao sự rồi chết mà quên đó lên được công khác thì cái ao lúc cho lại chúng mắm nữa chúng mắm mình bị chết ở tay nữa à chúng mắm một cô bị sợ khiếp nữa mà anh ấy bố đã bây giờ mới chết đây làm ly anh ta bơi chết nữa chẳng hạn bây giờ từ sự chết để cho bậc cuột đàn ông chụp bậc cuột đàn nưng nè bọt nào sai nè hôn sai này hôn sai phòn đôi cặp không tiến nè chân tờ lúc cho phạm nè chân bay tha khiêm chi chết tha bông ôn diên cho bà lúa khiêm cho đại xã đẹp bùa thàn cổng xa khúc giật cát pram quán bờ nè cổng xa sọc khai khăn gật miền trung hồ cho bà lúa nè lúc hôn sai điêu điêu ao chốt chốt bấy độ bà cứ nẹ cho chỗ tích tu cho tìm thuật bà bần đài nẹ đến sông bọc trăng chúng ngươi nâng cái đạo bạc sở chiết sông bọc trăng trong bộ hành này cả tổ su cứ cất nơi đã xa rồi hôm đó khai này riêng ấy bộ dương mà rồi đọc bộ bờ nẹ nâng a yên tham miên bà nẹ phí nẹ kìm bà ca nâng riêng bọc kia đấy nâng bần đài riêng ấy để riêng mình ai sông bọc trăng chúng ngươi nâng chạm tiệm chìa bọc sông bọc trăng chúng ngươi nẹ mùa thàn bán bà chẳng ca to su bây giờ là riêng room kia ở đây ban lót cứ riêng là tụi ban chụp chi khắp khắp như này hôn sai mình ai ạ mà tại tụi ban đấy mà hôn sai đang ngay những cái đi pay là hôn nên mình lấy lưu group pay tha ha mà ở cái chỗ du đà này đi lúc phong chư âm tròn phong tại để cái na chẳng là bánh hát xong có hiệu quả nên cô mình sử dụng mà đây và chẳng ban riêng đó cái riêng room này tới riêng tao từ lưu cô đang có này tới cứ dương chụp cái ai hay bọc ôn à để chơi cho lo mấy nữa cứ sau bởi dương mà chặt tay cái tờ dương thưa cái cha tờ đã bay to tăng tới trong chuyện chạy tha dương nâng bàn chụp chi thì cả to xung bởi dương sẽ làm đẹp chạy tay ai và dương sẽ chấp tục rừng ảnh chân rừng tờ khuôn rừng cúng rừng khăn ấy để lấy tờ dương mới đốc tờ dương kích rừng tí chiến dương và dương kích ẩm bi cái tí chăm chi dương đồng mua lộ để vì rừng thông và mong nè miền này mình thấy trong trong miền rừng muối là miền này nuôi đấy là miền miền này con trâu trai trong miền rừng muối trong trong chỉ được chun bọc ôp bì mật kiểm xe bọc ôp bì chi bọc khmai nơi vật tư campuchia ở bản chi ở rừng muối bộ lời đấy cứ bạch hà bị bắt đầy thi bị bắt đầy thi nơi vật tư campuchia là bộ lục sai nó cứ động chạy hơi mong bị chia bờ rộng cua thì sao cả bắt đây chi chi đồng lúc đây chi đây nè bờ đây chi là nè bằng cọ nè nơi cọ con nè nơi khay cái chết nuôi ấy nữa cứ một năm pin ấy cứ độ bộ lô sen đọt sai mình chết off đọt sai mình chết chẳng khiom cao pi bon Christmas của mang ai muốn đi khiom ban từ lên từ sưu tập tục bộ ô sạc cũng không ai nơi thị trường mới cho thị trường Brazil nơi rót Louisiana và đã khi ông ca chạm rõm hay bà khơi nà vi chỉ rưu mùi để khi ông tài tình dịp rạp ôi bọc ôn khám ai dương nâng tì khám chi bán đẳng bộ khi ông tài đo tí nốt cứ bọc ôn chi rõ khám ai bọc tài tí nốt mẹ tiết khô khô tiết khô khô tiết khô khô mẹ tên mô bọn đời sọ mì cán dư cầm rõ khơi tiết đầy miên tà xó đầy ghi cầm rõ ọt đầy khó ọt đầy chụp tế ọt đầy chụp tiền nơi tập văn nam miền sơn đến tiền cả thứ tiền đôi dương đôi biếp biếp tiền tiền của rây để trên cùng cư tiền chơi chồng đấy nè xong tiền đi tới vấn đề trong tập đó tập văn buổi sáng cứ trong khi biếp tiền của miền sơn của mình tiền mỏ đôi tiền này phải lê nữa nè chẳng tới khi mình chỉ trả ròng đến trong tháng tập văn đến phải chỉ ai chụp tất chụp nồn ban chỉ kê thêm tiền của nền chúng cái cá bên mình là bọn nó thua chụp chụp sản supply năm cá năm khóc sầm bay nó chụp tập điểm non chụp mà đòn ấy hay những cá pi còn pram mà đòn mà tiền đỏ cay mò lên đi để you buy the bọn này bọn nó cứ rót cái nó khi mà sầm bay bên này là đặt sông sông tiếp bị rót sông ao mỏ cái ao chợ đưa lui đi cứ này là đặt tiệc xong tiệc cứ rót cái xong áo quần xong tiệc xong cào những cứ tiệc cuộc để mình cuộc để phát tập chấm nón hoặc là quan những đấy thì đấy việc tiếp trên sầm mặt hoặc miền này chả lo những cứ trên này bắt cho mình tận đục tục từ đây hồ lang nhé nè tục áo tập sầm mặt châu lễ
hai nơi mà hàng tiền nước về nơi chợ lo để lê Mississippi hai nơi thế giới bọn chén rót kế khi ta đã sống từ rất thế áo đời mình vô lười để rất thế áo áo nhẹ nâng thực tế áo còn đấy trời nữ tiền nước từ tha tiền rất thế áo hết trời nữ trăm năm mà ai được đồ bạc và tại bởi vì ở sông đã sông rồi thế nhưng anh tình đầu bạn đấy tình đầu ở tiệt nâng và đẹp tiệt nâng bởi bạc tâm kiểm nôn bạc sọc chú máu vì thạc vì khôi thá đó bạn đẹp tôi nhận mấy cái rõ cái chênh ao việt nâng này chứ nhưng thưa chả rõ ông tham bởi chìm này rõ mai kế cái trong lưu tập chất ao bởi chìm rõ nơi tập bọn nâng rõ nơi tập bọn nâng chìa chân trái chứ rất kế cái tiếp theo ở nơi đó anh vừa cầm lại tiếp cầm lại sân chiến xa xa mình là cứ là cái sắp ảo bộ cái trong ảo bộ ảo mù ảo ảo phát triển nơi tên đi nà tế trong ảo bộ nơi tí nâng và còn bà chỉ cầm nơi tí nâng là bây bạc quân mà đà nâng nâng kế mẹ đánh dưới ở khai tới cứ kế lực đặc chất cầm bọn nà đè mà nụ hạ bây đôi chìa bằng trong rõ nơi đại xa bụi bà rong một tí cho thăm chiếc cứ rót ở ngoài cái bọc kế thiếp tiếc áo này kế thiếp tiếc áo ấy đòi mình áo dùng lấy áp tiếc tập lấy chiếc xa mớn bần đấy bởi vì ăn dùng áp tiếc của nó tế tiếc tiếp tiếp khi dân trái tình tình tập lấy phải chi bầm bây mơn bầm mùi bầm mơn tới nơi tới bần đấy bởi cái này chụp áo chiếc rô nơi tí nâng nè nà để chụp cổ thăm một chiếc cứ rót cái xo với nhập ọ xo với nhập ọ dân kế lên tập chất khi lực tập chất ao bị chia bờ rót ban rồi nó đi nổ hai nơi đi nổ khi lực tập chất thành tiền tạm cả bằng quân thao tiền bọn sa tập bọn về miền trung tham chiến chứ khi kia trong ao nó chảy khi thả hai bị chia bờ rót mai đi nổ hiện cho nó cần bọc bờ đi xa hai tập bờ đi xa ở quân miền đi xa bay ở hiện đi xa bậc kia đi xa cát đam hai đi xa nè oyster hai nhóm khiêm trả rong trong mặt mùi tiền nơi tập quán nước kia tập quán ham khất ca đi xa đấy đôi đi xa bậc kia nữa cứ bậc kia đi xa nữa ai thuê ba một mùi khai thuê à chung cả một mùi khai bật bị bật đi xa của mùi khai bắt đã bật đi xa nữa thì mình bật tầm sau nghe bởi là nói trong tên đi xa bậc kia nữa cứ ai trên đi xa từ đó sập một cho từ đó cái bị trọ số mất đất on số mất thôn lưu người mất ai đi sạt bản vấn đề kim miên để vô bài mùi đập bên kia một trăm lượt tập chất nè để sạt nơi đập đây ham thật nơi kháng nữa cứ tập lại một kia thao bài tha à đây bật để sạt nữa bởi kia để sạt kia bán lúc thao bữa à đây để bán để sạt bật kia bán lại bật kia sờ nữa là đây để sạt bật kia sờ cứ bập thao nữa mặt mũi là lạ giặt thao mũi là lạ bất đợt đây để cái bất đề xa nữa bởi đợt là tên đề xa ban nữa bởi kia xa nữa mà phao cả là đợt là để rư hậu sập xe để cho tên là vô bài đoạn kế kia ăn lực tất chất bởi kia bằng chọn bởi tên đề xa và đây cái hạm khẩn nữa nữa chân kia ai bài thao tất bởi lệ chọn rồi bà chẳng chân bài tha cứ kia lực tất chất hai nơi tập bọn nữa miền bị chìm rộng bài rộng nơi phải trả hạ hậu sập cổ xá hai nơi tí nô phía trang chất sập bài sập rất cầm trông nặng bạc sập chiệt bật đại ập thân miền bể thân miền cá ấy, dẫn tới cái miền mình phải school tới cái làm việc không phải để rót cái tục thứ ao ấy mà ôn luyện thứ ai tới cái hai khi ông để lên đấy khi ông bàn tới gì nó tới khi ông xong bàn ôn luyện gì nó tới như bậc ca chỉ đậm na cái đạo bản sự chiến vui phải chăm nơi Lucina tới đậm bay ở miền chụp lời ca nữa nè đấy rồi chẳng chẳng nói một bên sẽ khai một bên máu khi ông chăm prap một ôn than nơi và đây cái kiếm đã đánh bị chia rót đấy kiếm mới là lực cắt chân chia rót kiếm mới là chui bị chia rót ao bị chia rót nơi về copy về ấy copy ấy vô bài chia chia ra bao sáng cứ đánh bị chia rót chân bị chia sầm bay đánh bị chia rót nhọn đây tri tạm với chân nhọn ao nhọn miên nhọn ao nhà nhọn ao nhọn không việc tươi được vẫn cứ nơi sống này ra thì chui trong bài vàng chân thêm trong trong bài chạy vẫn được bạn ao bao giờ chân chlo mà tạch ngày đi lấy nhom nơi chỉ mua bong nữa là mỏng còn mà chả hàng nơi hồ là món á, restaurant mua được nhom phong thành quy nè, gọt chun nhom đào lên, gọt chun nhom đào lên tới, nơi thì trong ní viên bên trên thì trong bên chun nó bắt sập sai chấm ca trên nó bắn thì sẽ cho trái để biến nung được co, để biến rung được co, để biến ấy trái nữa bọc,
แต่พิยุติชอมันเลี้ยงเนี่ยนะบางลานบางบางตึกวัดรีบรอบปราบขยมเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนู่นเป็นนู่นตึกก็สู้ขยมกระทะละกูเคยแต่เตี้ยเนี่ยตามฉบับเนื้อละมังเตี้ยเต้าเนื้อจมง่ายปีประมาณใบบุญปราบไม่ได้จังตึกปัตย์สู้ท่าเจ้าเฮ็ดไอ้บ้านจิบเตี้ยนี่เมียนเด็ดเนื้อชั่วถึงวินเลยขยมฉลาดทัดดังแค่บอกขยมวัดดังแมนเตี้ยนั่งดูจมูกนั่งคุ้ยประจมูกคุ้ยดาวซาตายกวัดเฟื่อมุนรวัดเฟื่อพลังหายกลุ่มร่วมระบาดรวัดคือเฟื่อพลังกัดหนึ่งหายติงได้บอกว่าผมลุกเตี้ยก็ลุกเอาแต่ปั้นนั่งฉันอดมีนสุดแต่ชูเตี้ยเกจังบานตีอดมีนสุดแต่ชูเตี้ยปัจจัยจนนั่งเจงบานตีกิตุกเตี้ยนั่งนั่งนั่งปัตย์กิเฟื่อพลังนั่งไปชุบเจียงเตี้ยนั่งจังมีมีนการในคลาในทีนี้กิกรุบสติมนุษย์ผมพอดคือกิกรุบในทางบอกไหลคลาบอกกิมันลุกกิสกัดเฟื่องเปลวเวียงหายมวยตีดในสกุลไม้ยิงนะบอกเอาจากเฟื่องเปลวดังกัดเชิงยื้อมันดังฮะเอาจากเฟื่องเปลวดังกัดเชิงบอกอันนั้นอันนั้นบ่จับติดปีแม่ลานเต้านะเลยมีสกัดไปกิเธอเวียงมองตาหายบ่ต้นจิกิดับกิกัดกิกัดมาดังปนองที่พูดทอมาได้แล้วยังเกิดมือบอสตันนี่เปี่ยเปี่ยถ้าเชื้อรูปจีนแบบมัดเวียนแมนสัมดาวแต่เลือกขนมเปรย์นมนาเวียนแต่เลือกเต้นได้ยืนปกติฮอร์ดบอสตันนี่ยืนฟื้นเพลย์มาดอกยืนอ้อเชื้อมาเมินดาวมันเช่นหายเปรย์เชื้อเปรย์ไอ้นั่งไว้แมนแต่เงี้ยนะจุบขนมมาเพลย์ถอยจังคือไปจีจุนนั่งกี่ลูกตกจักนั่งระหดนอนเจนชิบับเนื้อวิเห็นอะไรละมั่งด้วยกันเนี่ยมันชิบับไปเนี่ยเตี้ยไปยืนดักเต้เนี่ยบอกโอนสฟีนอลบังไอ้ไอ้จะกดดังไงเตี้ยได้ยืมดักกลองตัวหางบ้านคือได้คาดเตรียมใบตองประมาณพี่ร้อยยี่มาตั้งให้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้กิจุยปรับเตรียมใบตองมีได้ท่าบะยืมซองแต่เตี้ยอัดมีนปุ่นดุลปรับสลากรองทำมีใบตองก็จ้องสำนักดาวเชื่อมีดาวเชื่อมีศูนย์ชั้นบ้านมีเนี่ยกามีอะไรเนี่ยอันนี้กิจอะไรสั่งไงจังมีได้ท่ากิลึกตัดจัดเอาไอ้นึกน้องครูซามวยนึงวิ่งเต้าแต่มีดาวเชื่อจังไอ้บ้านจีจึงมือขยมยมดึกน้องสกปรกละมังนี่แม่นี่ขยมมาดอตกปรังก็ได้เอาแต่จีเต้าขยมเคยปรีพนมเชอเกศกจัดดวลบ้าบ่สกจัดดวลบ้าพลอยเกศก็จะเชอทงนั่งยอดกัดนะเกศจีสกจัดดับลงเวียงกัดจุ่มไปนั่งขยมแก่รุ่งยมสำนักนั่งตรงไหนยิ่งกระปี้อาบีวัดแต่เธอพลอยแต่นะคือกัดดาวเชอแต่นั้นหายมีนเปย์คล้ายนะเกศจังกัดเชอกิดเฟอร์พลอยกัดมาดมนึงเธอพลอยกัดมาดมนึงกิจการเธอลุกเถอะตอนแต่เธอเพลย์เธอมาในใบแขนได้ก็ต้องหาลิงเพลย์หนึ่งจังจำมันนิ่มมวยยอมจำจูนไปจำมันท่าการครุบสติมนุษย์ในขนมประเทศกัมพูชีนี้ไปยืมเปรียบเทียบจูนมวยในประเทศถึงยืมคลอปานดาอันนั้นยืมจับนะบางสัตว์ในสัมผัสอยากดูนะเกล้าโคตรมันติดดังประเทศจนที่ก็แบบยังมาสู่มูลหายไปก็ยังมาดังกระทั่งก็ประโยชน์แบบยังแต่อันนี้นะมันสั้นที่ไหนเพื่อกล้าอย่างมันอาจเธอมาแต่เมื่อมันจับได้ก็ตื่นหายเราทายบ้านมินกับเราเพื่อการนั้นมันอาจจะชุบแจกเกบานติบอกกินลูกอ้อยประมาณรถต้องจัดเทือกเวียงอย่างนั้นหรือก็มีนบางครั้งต้องจัดเทือกเวียงก็เทือกเป็นเลือดก็เทือกเป็นเลือดแจกเยอะจะถึงลูกได้เอารถจะเทือกต่อตอนนั้นล้างเป็นเลือดลงแจกนั่นเติมหายบ่อไหนตรอมพลังก็พลังเติมแต่ก็อันมีนจะชุบก็มีนจะใช้โดยตรอกเยื่อแต่หาวนะบอกอันนี้บานยืนมือเติ้ลในการบุกคราบในการดอกไส้สกปรกยืงโดยจิตขมายกรอบอ่อนปีนั้นมนุษย์อดเคลียนมีจุงื้อเกี่ยอดดอกสไลปัญหากับเตะปัญหาตกกับปีระบาดมนุษย์เกี่ยยกตะบงชอบเติมบังกราบอ่ะแล้วโดยขีดในปีนั้นได้มีตำนวดได้คลี่เกี่ยอดดอกสไลด์เต้คือกิจจับมาจับเตะดักกุบบังกราบกับไอวีแต่จะบังกราบอ่ะหันเงินเดวินจึงจำนวนนี้ยืมมือเติมผสมจีบองโอนกอดหลบในขนมปังกัมพูชีได้ในมีมันสกาในจิตรันให้นักบอลโอนยื่นในทดลองจากจันพิบัติการชี้ให้ตลอดตัวเย็นนะยื่นคืนสกรรมที่ประบอกรถทับหลายคนตายคืนนึงถึงบอลโอนสักตึกในบึกย่อมเอาแต่ขย่มจีลานบอลโอนน่าละมังนี่แต่จุ่มขย่มตาเลี้ยงคือขย่มสื่อแต่สักตึกในจะสั่นหลังเชื่อกี่ที่ขย่มเตี้ยแต่ชิ้นน้อยจะให้ได้มันก็เกี้ยเชื่อก็เชื่อไหมเชื่อตัวมองนะมองขนมปูมขนมอะไรก็เชื่อมองสมแบบขนมตีกล้องยื่นมือปีจมง่ายตึกยื่นคืนอยากกี้หรือซ่าตายเชื่อวิมานก็โอ้ยอยากกี้คนไทยมันยังโจมตีเราตีกรงมั้ยครุบรัชนาสมบูรณ์กรงมั้งเชื่อมั้งไอ้บอลเขาจะกัดหลังอาเปลี่ยนแต่เนื้อไข่เนี่ยดาวนั่นคือวิจิตรกาจิตใจอาบ่มนะป
và tay được không có tiết Campuchia dương mơ mơ chứ đầy chứ sau lên Campuchia không đối chứa lâu chứa cái này ra anh sau đi cùng đi chung chúng nó sẽ tách tá trong nông phút đấy bóng áo là miền lâu cứ miền trừ sống bây giờ lưu trình vui cái đó lâu có nông khung cái đó rút ạ à rút có chiếc nó nâng đi châu luôn chậm này khăn nè nơi khăn ông là cả cả bia bản than vì châu luôn chậm này thì khăn ông cá đắng và đang chưa làm quỳnh và nếu cứ ông châu luôn chuộc mũi bò nó bọt từ sau bóng ngay nữa ngay nữa gọi chung trong nào lên ai khi ông ai tại khơi chơi sau kia ông dọn tập này vì mình cua na sau dưỡng việc bóng plan được tích vì bóng plan nhưng mà không thấy cái prao phía ác thì vô anh ấy cứ chẳng rầy mình tiền được sau này bà dân priếp thiếp ca vì vô chứ mũi ở rốt mà bói chứ mày mất ban mà cả tích cái chỗ đây không cái chỗ hai mấy ban chỉ kia mình chụp tiền phải chia chuẩn à mấy ban chỉ kia mình cắt chừ hay mấy ban kia sốc chất riêng mấy cái sốc chất tinh cái gì lại nam ba chớ mà à chớ cái miếng là du kê nó chặt đọc cho năm hôm mấy lần tao anh ấy kia mình ăn bàn mà anh ấy cái sốc chất tinh tay viêm ba chớ lời bỏ như gì bị cắt vót chơi mưa bật đi đài trích brand á như mưa hết thai được na sủng quan nó bỏ kỳ cứ kỳ bên cướp bẹp dạng họ phần đấy thuận thiên thơm một chiếc nó bỏ kế ắt miền bằng phá như nó ắt miền phá như kỳ miền để ai kể đấy ạ miền để cha thay là xa cho xưa ta hay là vẫy cơ ban kỳ ăn vật được bác bơ kỳ ăn miền từ vô ắt từ lúc thuận thiên thơm một chiếc phong mà kỳ ăn vật được bám nếu ai chỉ chấm nứt nếu đem miền được non dương trời trào xu và cứ kế bằng các ca nghe kia ta phải diện đi ca mô dục quân ta kia đi chom bằng các ca nghe ao bị chia bỏ cái ca nghe phư gương gì luôn tới đôi nơi sau ẩm đi cắn sau răng sau là mong ấy mong nấm thôn thiên để kia dục tới ai có một cái chiết nè cứ thôn thiên bản nhà chỉ quân ấy của riêng ta bầu mấy nước thì phải thôn thiên bản nhà đi thôn thiên bản nhà nữa cứ chia thôn thiên đây là một khăn để thu ao một tí nước đi chậm rãi chẳng hay ban lui lưu chiết bỏ kế để cái chiết khăn nâng cứ cái chiết để lưu cả ăn vật thân thiên một lúc ăn vật thân thiên một lúc càng nà kì vô lưu tới ăn vật thân thiên một lúc ba nâng nà cứ một lúc nâng ấy nâng pra bà nhá đập bây thư áo sẽ kích đi chùm ra à nâng kì thư em nâng đó sau dưỡng nâng cứ ăn kì ăn vô bà nhá bỏ bà thư pra thì khiông cả nâng lưu đề hồ mới nâng trong lúc vẻ khiông tên tôi sẵn ạc sắc xa nơi đi nốt trong chụp cho môi cho vài trọng cảm xin làm tới nữa đấy nơi đi trong vài nước miền bị chia bỏ rốt bỏ nơi đi nốt hai chiếc pin là lọc mình nè pin đọc mình nè khi ông bà xua thả ta thả đi ca mà chân nam sẽ đọc trong vài nước miền bỏ màn rồi liền cứ vài trọng đặt khi ông thả bây rồi liền là không chân nam xùm ra ảnh vật trong vài nước nữa để lưu sao thì một lúc pin đọc mình nè vì đọc bên nhạc nâng bởi dương kết tư bà hãy chỉ bắt sức thông mùi rồi bỏ để không ai yên cái đó hãy bắt chăm sơ thả ta thả bị cao bây rây liên nước bay chạy từ đứa ấy thì chả được kì xe sẽ phạm phía rối từ lưu vi xài ông rùm xe sẽ phạm phía rối nên bây rây liên nước cứ từ lưu ca sắp xa ông rùm đời trong lùi bài bởi tượng bó ăn tập hiệp tí phí chẳng nay ăn tập hiệp tí phí cứ từ lưu sắp đập nó đập nắp trà chói nữa, đấy ngay còn tham ra nữa, hai bữa tập hóa ban vì say chơi chơi tiền, chấm khi bắt đầu từ lưu vì say ông rung khắng á, chấm ban thôn thiên mà ha sao rồi bỏ American nữa, cứ tha thôn thiên khúc vào được ai, ai thôn thiên thâm chiết cứ kê tốt kể để sao tốt, chấm ban sau kê kê đi kiểm tra, đo xong nhớ, cứ sau chấm lúc ra lúc đây lúc thôn thiệt thâm chiết nữa rưỡi tập thể bò kế đập bay cho mà thương pleasure thưa ấy chẳng hay khu này uất thật cả bà anh đứng dưới sọc sải á vẫn mới đây gần đây cái này gì đó về khai chẳng sa vì dục trời gái sọc mái chẳng gì phần đất bán á ở phần đất ra chẳng biết là chẳng mong là người ta tại nơi tiền đi tại nơi du tới thì tiết cái bán hàng với bộ về đà hàng đấy cái bật màu pì cả lá chẳng mong bay nhồng bài to là cái bật pì màu mà lỡ ai nhiều thì tiết cái màu với nhau đấy và chân là bông bên này phải làm nhá chúng cào ấy ở cái này miền bắc đất cam miền là ca chung cái tiết này mà chúng po làm mây làm sạc co thì quan làm bùn làm bọc ôn ở khnì ở miền tây sơn tây ở khnì và miền sóc phim o ở dưới yên du hay nên tầm nọ kết bạc na ấy sắp bắt được tầm nọ và sông ở cồn ở tây sơn tây
បាទបងហុកជើងអាននឹងមាតថាមីសសូមអរគុណដែលបានតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ព្រឹត្តិជំនិតស៊ែរវីដេអូនេះទៅកាន់ព្រឹត្តិជំនិតដទៃទៀតវីដេអូសូនតារាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សូនតារាកើនប្រាជ្ញាស្ដាប់គឹមវាសនាកើតខួរក្បាលនេះស្ដាប់